Tulenganga nai on le taiau Abe ole la ua punitia po I poau Esa umalua fa asusu I lawa laau Sasala le pungala au matala uau Eitio fo isamo fai ona taiau Ke amatanga ole asofa popo ole olanga Taiau nai matani ufea ngai maleata Etala le lei ua so ai nei Samoana So titau fau le sua malie o le vine ula Papa fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi E asofo ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo Samoa fai ona taiau Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taiau nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soko ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua paako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Leitio o Samoa fai ona taiau Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taiau nai matani ufea ngai maleata Tala le nei o aso ai nei Samoana Leitio fo Samoa fai ona taiau Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taiau nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Te whatalo whatu le tautua ma le au nanga lo si ufonga taia fo ia te o Samoa I so se tafa o le nei na lulangi le nei lava taimi ma le nei tula o le aso muamua le urua I aso le masina lo nsumatasi o le tausanga lua o lua manuinga na ua aso lua nisi vaenga o le lulangi o le urua I aso le nei o le masina November Ia whenga iai le atunu o Amerika I le ngata I le atunu tele o na territory uma ia le kalena lava le tasi o whaanga solonga waso. Ia o le alafto amatu o mai I le aso mua le urua I aso le nei masina. Ia aona o whataro whatia te oe le soa whaman malo ke riso Yesu lo tatu o li whaola.
talofa lava malo le falau manuia malo le soifua manuia ia te utou tamam tina matua lau au sina ia te temi mulmulia e pea uma le tatou vinga i le atua ia ona tue whaauau leo lau whatalofa mo oe le atu pele au o manatu le nei lava i tuaso tatou afe i lo tatou matai tatou te fesili iai ia na whaamanuianga tatou te fesili iai i le taiala e fio mai e uina mai lo na nganga pa ia olo tatou fesoasoa ni Sili e na te taiala se tautua au se o nanga tainane lau whaafonga anga Samoa o ina e manuia i mea tatou te whaia pe au tatou fesili i le taiala a lona nganga pa ia olo tatou fesoasoa ni Sili lea. Se me lau whaafonga a tatou pese ia ona o tapena ni fo ilea o se talo tatou te amatai i le ni tuasa usi me lau whaafonga. Yo ele atua lo mātou tamai, whetalaia mai lau a fio. Au mātou, iai le ola nei. Whetalai mai i oe, au mātou o ngā lulue pūna nou le ola nei. O a mea o lo o a ngā iai tā penanga le tangata la vaia, la vasinga le tangata la vaia, le ola nei. Mātou te wala au lava, i le anganga whesoasoani lea. A fio mai e tau to lua, le au nanga, e vai ma valea le tangata, ai whalango i le anganga lea, e malolosi ai. Ma futa maia, tātou ma oe i le nei aso, ai vala auta mai. Whamangalo se tautua au se au nanga o le awhai nei. O a mea mātou te mawhai o na whai, iei uatu i a te oe le vi inga, ai au lava o mātou tangata. Talo, whamangalo mai lau fio. I le suafa man malo e ke risoro mātou ali i manu mātou whaau la ua ole mwala au ai. Amene. Ia. Si fonga matango fie, o lau whepese mai le kalesia a Yesu Keriso i le fioanga o whangatongo. Whapotonga a Yesu Keriso i le fioanga o whangatongo, ia ma le pese na whetalai mai. A matali ai le tautua, ma si au nanga, i ai ala o whafonga anga sa mōre ne yaso. Ia, e tue whaua watu le whatalofa, ia te oe le Ae Taunu'u. O whea lava le mea o mawhai o na e mafuta, ma e whafonga mai ai le tautua, lau si fonga na tai a fōu yaso te itasi o le vai yaso. Ia whaia o lo uleo tu lou, o lau tau o na masani, o Tuilaepa, Faafetai li o sua.
E tautuaina o tau I lana porkalami masani e Fasa le vale. Ai ele taimi e Taunu'u ai. O le talitonunga. Ia tātou te ngāru lue whatasi. So se iota e talanoa atu ai se upu o le ase vaenga e talanoa atu ai le tātou aunanga. E le atua I nei. E le ai se taimi e whape atu ai le tautua le tiufonga le tai afou. Ua atoa I nei se mea mo awala o whaafonga. A oro tātou whaasoa whatasi. O si mea titi mai I, o si mea titi mai o si mea titi mai ina, o si mea titi a te au. A tu whatasi, e mawai se mea whiorolo tātou te o ma tātou le nei aso. Pe o le aunga a toa le nā o le tautua, a lau si ufafonga o le tai au fou, I temi uma mātou te whaasoa tuai, ma tautua ina ai lau whaafonga anga, I aso uma o le vai aso Faafetai le tua, ia ua maua fo I le nei lao lao, ia o ai e faise loto pe ana whapea, e amatatu o tele o nofo atu. O e fo I faise loto pe ana whapea, amatalia nei por kalame o le vai atu o mai nisi, o nisi o to tele o tatu, sai nei fo I ananafi. Pei o le afuanga le mawhai ai o na whaititia le ngang Faafetai. Ona o le atua e o le soifua ma le ola. Lea e te sapi ai, ma o wola ai. O le vi inga lea, tātou te Faafetai ai, ilo tātou matai. Pia no whai atu masani. Faafetai o lea e whaitawina I tātou I le lio tangata ola. O oe, mau, o tā ua o tangata ola. Tā tele I o I le whaitawina o tā ua I tangata ua mariliu. A tātou mawhauwhauro loto I ai. O ana nafi, o ana pō, ni nei tū la ma le se kone o te atu. Ele o asa ma le wala au pa ia le atua. Pe Samoa, pe Paipai, pe Uliuli, pe efa pe nā le winga, ma le natura o le soifuanga, ma le ngā ruenga wha le atua. E minoi lava le wala au le atua I temi uma. Ai tātou te le loa. Pe tasi le tangata maliu. Ai pe toa se furu tangata whana nau. Replacement. O le fiafianga Sili le nā o le loto. To ai titi tangata wala au atu, ai to a tele le au whana nau mai. E le o mawhai o na tuulafua ia, e le atua lana lalolangi, e ala I lana mea alofa tā ua le ola. E o ai la se a le pese. Pe tele pese ea, pe o tele pese ea, ona o le mea alofa Sili on tā ua. O te Faafetai, ua o tā la ele nei tai au, a se o leo te ola. Whapena fo ila ia te oe. Tātou fia ma Faafetai. A o sia fo iaso, ma sia fo iaso, o aso o le soifua ma le ola. E le te tau ono tātou ngalo ia I tātou. Lea winga o le soifuanga ma le ola. O lea, Faafetai lea tua. I lana mea alofa Sili o na tāua. Mo e mau o lea le mea alofa. Se o lea u te manava. O le nā e te ala e le tae au uosoa e le la. E a le aso. E wha au popo I le whaita wina o aso o lo soifua. Ma aso o so ola. E leo le fianga a tili lea I le tangata. Vi ia le tua I mea uma wana whaia mo I tātou. O le aso fia nei, aso mua, urua I aso o le vai aso o le masina o Novema. O ka e se matango fie o le atua whasoa I lana mea alofa. Leanga le lei whasoa o le tātou mataina tai mai ai lo a ao ma lo lima. Mai ai Januari, se ipa ia le nei tu aso. Le nei tu la, o lea o te tau talatu, o le nai te whaafonga mai. Ai le o mawhai, o na wha mamulu e le atua, le soifua ina, ma le ola I nei. Tatu tatanunga lea. O lo tatanunga lea. Tatu te Faafetai I le atua. I le mea Sili ua na whaia mo I tātou. Ai, whauia se nganga Faafetai, ma se nganga whatalofa Samoa. Ia e afua lava I maunga te tele, e afua mai lava I maunga te tele, se ia pa ia maunga iti.
le tapo inga mau a le lauau sina o nai tamā ma nai tina matua tamā ma tina o le au taravou I tama ma teine se I o lava I se pito I titi o le nei te o le o te tautala e mauti noa lava e iei le fai lele la e whanau le teimi le nei o le mea mauti noa lava le nā I le lalolangi atua o lea o te tautala atu ai whanau le fai lele le teimi le nei o le mea sili na a o le mea moni foi o te tautala atu le teimi nei a iai le ola ua avesea I le nei lava minute ma le nei sekone na turo mea o le fofoanga e au no tatu tatonuina ma ia le mawhai on tatu e se ma le moni ma le whamaoni o ia mea uma tatu te tala noa iai Faafetai ia Faafetai o le fita whaafonga au whainga lunga te tofia le atua iso se fata whaitaulanga iso se pule laa iso se fale sā iso se taritonunga ma tau te whaatalo fatu ia te utou o le awosi taulanga o le au whaitaulanga a le atua iso se vaenga o le nei larolangi I to tonu fo I o le nei atunu ma tau te whaatalo fatu ia te utou I le suafa manu malo o le tua le tatu. Ma talofa lava. Ia, pe ona nafi. Ona nafi toa wha manatu ai ele nei atunu. Le aso fo le whapea le whasamoe nisi utili lope sa o latu whasamoina o le aso Halloween. E te le ama natu natunga e whaia I le aso. E manatu nisi ina ua vaai atu I mo mea o pona aivi o a fo I tau o awivi. O urupo o aponga leve. Pei a vaai I a tanta kevisiano. Pei e ita iai. E ita iai whai mai e le tatau na tatonu. A ese ai la le tau fio au le tau talatu. E tau ese ai la utilitilo. Te mana tua foi masani anu tarano o mea nei. Pagans, festivals, o whainga ai, o mea uma, tau te tilo iai, o mea e whapopau. A whaila oe o se kemsiano e moni lo na taritonunga I mea o le atua na te whapa iaina mea o le ola nei. Na e sila fia lea. O ana nafi I le matou lotu. Na whao ngai e whaife au sana whaia. Le upu ancestors. O e na tātou tutupu mai ai. Ia na wha malau rora ma meo o ingo saints. O I lātou, peo I lātou na ta pena ina, le soifua taritonu, whakerusiano o le tangata ola. Le nuinga au taranoa le tangata ola, e le na o tangata Samoa. O I tonu ai ta tau ai le kerusiano, na toe ta tala te isi le na vaai. I mea lava nei. E aua, o te whaongai na so o ale upu lea o le pūmo o mo'o. E pūmo o mo'o lor tatou wa ai mea nei. E pūmo o mo'o whau tatou iloa. E oe. Ai o le tatala, sa o whangaina le loto tamiti I si teimi, ma le wa ai ale tatou atunu whai mai ua whaia ele au whai pisi nisi, a lato pisi nisi I lunga ma whaai ngoai le aso sa o le loto tamiti o le aso sa pai. Lea la ua tatou te ala sona nafi. Au tau tilo I mea o malava na whaia. O te unga I luma o fale, o te lela aso so o markirisi masi. E whai tau fo isi tatonunga. E wha pau uma mea ia. Au le matango fia ia le Taunu'u e. O la ua ungani, toi tatala te isi le vaai. Toi tatala te isi le ia le fale ie o lo taritonunga I le atua malantus pa ia. Pa wale o te le tamu whai e au ili atu, o la u tua lalo, e whapena. Ma nei ai o le launga, a le whaife au,
Faifeau le UCC. Sana faia ia le fai si mautua e mamao i tua lana ia sa tatau mawhaia e au voda. Mo tatau whaita te malama ai. Ina ua whaao ngā e au lele upu ancestors. Winga o mea tātou te tupunga mai ai, o tangata tātou te o mai ai. Au tātou ora tuspa ia e tau te tantonu iai. E tala le mea, e tala lava e tātou te fo ia i le amatanga o le kenese. Hea, e tātou wa ailole i tala o le kenese. E matau tia sole. E matau tia o ina e masania o no nofo. Ha ula vaia, o te le taia lava seisi o lava ia. Te nofo ai, ma o toi tilo, ma o toi anga i sa ili pea. Ma mausali ia ilo mafau. O mea umane tau te tilo iai ile lalolangi, ma matua na tapena ina maile lalolangi a le atua. Lea te soifua ma ua. E te mana tua fo ia masani a ono tatu talanoa, o mea fale lalolangi mea na. O mea fale lalolangi mea na. A o fele o lai oe ma. O fea tatu te o lai. O tatu wola i se spanita. Tatu manatu le il whaonga ino le ngangana. E te tau ono tatu malamlamai. O le lalolangi le te soifua ma ua lai. Ia o le na. E te tau ono tatu malamalama i le lalolangi. Ai tatu tele i o le mea le tatu e pepese le au kirisiano beyond the grave. E faisi lo loto o le soifuanga ma le ola le tatu te olai. E le tatu te leva ai atu lo watu mai au iwi lumo le fale, tu mai tatu whapea. E le te tau se tangata kirisiano o na ia promotinga mea ia. Au le pau wa leo le fautuanga a le tatu tautua ma le au nanga. Awa tatu te vave i tūranga ia, ai toi sa ili lelei. Lo soifua, ma se uola wha kirisiano. Ia, amtai wha pena le tautua ma le au nanga a le tatu tutua. Ia le tatu malo le so. Ia, lea whato a toi maua se maa vanoa. Ia, ma le tatu porka le masani le fula, o le atu e wha awa wina, o lea vanoa, ia le whelotusi po le autostusi o le tatu ainga whai o le fast ia ona o loo i New Zealand i le teminei o ia matfatua ia o loo i New Zealand i le tapenanga o le whalavelave i o maliu ia o ainga pe o le merna o le mawai se ma filo inga le nei aso e le ngata whaila e mawale awa noa pe ana whape tarwhengai le taimi ia e le tarwhengai ma le taimi tonu le nei o le aunanga ia pe o taimi na o lo whengai ai le au ia ma le taringa o ainga ia matulanga whapena o le vai sufo ia toe mo fo o le fola o toe amatalia le pokala masani ia ma le sunga le Papalii John Taimaleagi Afele e mana ia le ngai pi o le fo le mta pule ve se tato tunu i le mea lava tautu la fono se temila e whaua wai ia le tatu nanga pe atale tu la e valu i nei le temi Pasifika i nei Amerika no winga atale valu ni Amerika i le tar na fa i totonu New Zealand fa i tu la le se senga ia o le tu la la fa i temi New Zealand o le tar le valu ia i mato nei Amerika ia o le amawai se filo inga ia malisunga le pali i tian Taimaleagi Afele whaua o tuai le tautua alau si fonga le tai fo ia wa lava sa mo malau fa fonga anga i nei vaenga ia o le tautua mali au nanga o le vai aso lente nei le weekend la soto nai na fa na sa pisi ele tatu o nanga le nei le tio na o ilo i tonu le pulenga a California tu tonu po Los Angeles tu tonu le pulenga o Kalesia le fakasa fa to a u fale lo tu tonu ia le si fonga o le tai fo o le o lona ingoa lava la lea o le Kalesia o le si fonga o le tai fo e fakasa UCC
Le la whaatoa mo sa mātou wanoa e mātou te uru whale ai I le au whainga pe to ono, no winga pe mau to ono ia I mātou e kālesia o le pulenga tūtotonu I tonu o Los Angeles, ia e toi ina ai le susunga I le whaifi au toi ina, anti le avasa, po ane te lu, ia le avasa, ia o ia le nā o loo whaauru, ia le pulenga tūtotonu California nei, ia o le sunga le toi ina, ia anti le avasa, le ala ua alu I tonu le tautua ma le au nanga, o le siu fonga tai au fou e whakasa UCC o lana mea whainga luenga, po lana aseta, ia po lana ministry, le leiti o la lea mātou te tautua I nai, ia lautou pa ia ma lautou mamalu, o le mātou whaifi au ua whilwhilia, ia o le whaifi au whaatoa I umai mālua le tausanga ua mawai, whaatoa whau mai o le sunga ia Solomona, Samuelu Afutiti, ia ma le whatua ia mane fatu Afutiti, ia pe o il talavou ia le sunga le whaifi au ma le whatua, ia lewa la tariaina la mātou wala au, e whai ma whaifi au, ale si ufafonga o le tai au fou e whakasa UCC. Ia pe o mela na sa mātou pisi ai le vai aso ua te nei, ni o i le aso tō nai, ia a o le aso sa o mua. O le aso sa mua le nā mātou te uru whale I loa I le mātou whalesa, o le whalesa le UCC, o lea ua ato whamai le chapel, e whaongaina e sia mātou au nanga fou, ia e mātou te tāpua iai, ia mō le taimi nei, pio nei mea mō le whaelo atu I le malu o Samoa, o e whafonga mai o I le tala Faatali le nei o California I saute. E leise meo e lotu ai, ai a whai o e lotu I sisi mea, u te leo whai atu ia te o e te sautau te lo lotu. O oe le nana o lo sau whai ai le whale, le lotu, le whai taulanga, ai na le football a TV man, o le teimile nei, o te tau o na su e se mea, e te alu e te mafutai, mana tua foi. A tatu tala le upo le lotu, e le lein tatu whamatala mea, ia manino I le whalongolongo a tangata. Not so much o lo walu I le lotu. Ioe. Not so much o lo soifua whaitaulanga. E mawhaia ona e lotu o I whale. E mawhaia ona e te talo I tono o lo whale o lo potu ma ioe. Ma e alu whai o whiau, ma e alu e whai ngā luenga. Ai o le mea o le nai misi. O le fellowship. Misi lo fellowship e te alu, e te mafuta I tangata. E te tau te whaitaulanga, e tau te pepese. E te whiofo I whaatpo le a le tu inga tapua inga. Ai te manatu ro whapete nofo I le whale, ma e tapua I tusalau te talo le whale, ma langa le tera nā mawhawhaunga. Au le whai atu le tatu tautua, e le tutusa. E le tutusa. E oe. E te tau ona e alu, e te alu e fellowshipi, I si o usua tangata, ma e tautua ai, ma e au nai, I le atua soifua. Au e whafonga mai la o I nei le vaenga o I nei e te le o alu I se wharisa e te le o lotu. O te le anaua lau whafonga anga o e tangata le nai te lotu. Ai mo I tātou uma e le o iaise me o anga I e komite e le soifua tautua, ma le soifua whaitauranga. Ia o le wingara le o tautua lau si whonga o tai au fōu. Bala au mai ia tiau, ia o no tātou mafuta le asasa o le asau. Peo no whai atu. Te leo nem ta upu ia e Faatanoina le tatu tautua ma le au nanga. Ai o te le ipai mea ia, Samoa le Ae Taunu'u. O te toi wha manatu atua ia te oe, le COVID-19, e le o aru mamau e se matatou. O le COVID-19 ne lave whiaru rua I o tatou au tafa. E oe, pe ia o le whepi iti solo mai o tatou au tafa. A oe mau. E iai le soifua ma le ola whaetete. Le ola whaetete. Ioe, ina nei te iwo toi sa tia le soifua ma le ola. Ia ona whaingatā lea o tonga whitinga. O ai fo I o I tātou sa moa ele atu pele o whea ngai ma whaalawe lawe whaafuasei
o le mai ua leva na ngase ua o mai le valaau. E le ai se control ia i tātou e whiangai e mamea ia. A o mapai me le oti ia te oe maa uma tatou uma. O le nālawa. O le nālawa. A lea u te whai atui. A o ia te oe maa u le ola. So le tātou Faafetai. Fia o le fu tātou whiro e le nei taimi. E le i whaitau wina tā ua i le li o le tangata oti. Melea. Le pese lea la matutai nātu. E mo moli atuai a matu o lo whaanga. Wha maise atu, a o ia te oe, i te tono lo li o whaale ainga, ia le langona o le whaanoa noa o no tūlanga whapea. Ia poa fo ni whaalawe o no te i eile ma fau. Pese le Samoa. E mo moli atuai o matu o lo whaanga, ma vatuai o matu wha maisenga ia te oe. Tātou tau soa, tātou tau ave whaatasi. Ia a foi mai ia ona fa au leo le tautua a wala fa fon anga Samoa i le Afiafi me la fa fon Say
fonga matangofie ole kales ole a foi pese foi le Samoan Saipa Samoan Saipa le pe no nofo solo le larolangi ia ai whatautaia le sunga le li whaife au o le e whakasa i matautia le whai le tupu matautia ia le tupu whaunga matautia pe o le alo le whaife au tu ina sai Tuilaepa ia sunga ia whaunga matautia matautua ia lo la alo la le sunga le whaife au ia le tupu matautia pe o ia tonu le lena te whatautia le fo'i tua inga o whaipese. O whaipese fo'i le no fo mai le si Siamani, no fo mai le si Aikupito, no fo atu le si Alaska, no fo atu le si Long Beach, no fo mai le si Falealupo, ia e se whautene matautia o le ata mai whaatene kolosi, te konolosi, ia ma le atua e o nei mea uma. E leo se poto sesi, po le are te konolosi, o aina whaire te konolosi. Ia le nā. Tau te whiu e whai mai sai nisi mai tātou uma, po o ai se nisi Amerika, o ai le ai. Le te konolosi fau neia, nei u tātou manatu, o le te konolosi. Na mata e manatu i le wheo ia le nuu o le atua i tonu Aikupito. It's all about technology. Le te konolosi atoa, na sau ai sa valinga ma le whealua i oe. O ina sa wai me fole le soia. E pe e create ma ina le to inga mere GPS. Le wheoa i le nu o le atua i le funga ele. Ai faatonu mai e le atua i le vatiatia. O le tatou manatu o le vatiatia. A le mafaufaunga i nei naso ma le whaki. Nei ai faatasi ai wheoa i faatasi a ma le atua. E amo ale atola au e ave ai le atua. Ai pei o le leo e sifu e tai ai le nu. Lea la au tatou wa ai e GPS ma le faatonu folau mai o oe ma tatou uma. Satellite ne na tuto e le vaa o le vatiatia o Amerika o le Endeavour. O le ata le na. O ina sa wai le to inga mafaufaunga le ata tonu le na. Na tapena ai mea ia. Technology la, ele se mea faunei. Ili le leia tuspa ia, o le olo I papelu. That's a part of technology. Le nei ta tia tuspa ia, le me, ele faula, ioe. I le atua, le te konolosi, o mafaufaunga poto ma le ata mai. E tu fa solo mai, le taimi ma le taimi ma le taimi. Le la iera o fai pese lea. Ioe. E nofo mai Samoa po fe lava nofo mai ele o le tupu fa unga matautia ia ai sensor ia le fa peta la fo se melini notes ngar ta me alo telefoni o mi atu sentatu ia te oi sentatu o ia read my own notes na ia ma pese ta mai la pese na fa ton folau ia pu e mai sina pese ma sen mai ia un tatu feteria tu fatas le la ia pese le a pese la le o le pese le kalisia metisi. Ai wo fia o tau le pese le kalisia metisi. Malo wa ai atu. Oro au mai lunga e Leonia va lele fe au. Leonia va lele fe au po fe au ia le ne au mai lana comments. O le so na tu uai le malo io na tu uai e le Faatonu Sili o a onga metisi I Samoa. Fautau ai. Tala e whate I ai, Faatonu Sili o a onga le kalisia metisi Samoa, lea ua tarusia o moni Leonia, e tati tau matamuli e watu se tala I o ne te I ua whaitawina le tatu tautua ma le au nanga, a whai o le tala moni leo au mai, wha maise lea tua. Lea fwoi au auna, ta ua ma le malama anga o le taua o le soifua soifua au auna o lea fo'i
au na ale atunu ai mai se tonu le li o o le ka le sia metotisi ia fa mai se le tu ia inga il fatua ma no foalo ia ai mai se foi le lau te lenga o le ka le sia tangata lo lotu o le whainga luenga mai se foi le tatu o fa mai se le tua ile au na silion taua te le pausa no foi tu tonu le ka le sia o le a Faatonu Sili o a onga ale metotisi atu ua talafea ngai ma le pese na tuina atu o le pese a le ekalisia metisi o oe o lou malamalama aftetele ia o le tāua o le soifuaga ma le ola lea te soifua ma ua olai a o mai faigatā o le ola a o planning lava ia ma le faataunuuina o plans e lē taofia ai e alu a pe tatou te feotia a e alu lava le development o le whaauauina. Le foi ua maliu le Faatonu Sili, a ua amata na tapena le karisia metisi e tapena the next director o aonga. Vai le tāua o le mea o le development. E le ngata tau te feotia tatou, ai whaauau a le development. E whaauau a le soifua atia e le ngata ia te oe, e le ngata ia te au. E le ngata ia Afiafi, e le ngata ia Tuilaepa. E iei fui taimi o la ua e vala awai le atua, a o le alunga ai o le development, e le ngata i se tangata soifua. Whamarisi le atua le ainga, whatua malinu whalu. O le mele na tupu le mātou weekend, le au avitu tonu le mātou e ka le sia. So se mea o le olanga le te soifua ma uolai. E le aise taimi e te vai ai e se laupa sene ai ni mea uma. E manei o mele pe au tatou malamlama le naturo soifua ngalem. E pole a le mea, nothing is perfect. I le laro langi le te soifua. Pe perfect se lau vai, e le o se laupa sene le ato toa. Matuta penanga. Na iai le taimi, vo le pe na whai ai le mātou tala, ia ma o lo tari tonunga. E whaai aia le sangata. E pi whapena le winga samu, e pi tati tam whai e tuu lunga, i isi tangata, e pi tati tolo tuilalo. O le mawhauwhaunga le nā, o rono winga, e tate i loa la whapena, e ele taimi tatu te ea e whaia i nei tatu. O le official al matu lotu fōu. Ina o le vai taimi e whai e te utusi, ele au whai ngā luenga. No tūre i unga o whai tu vai. O lea o manu malo lava le fi nau o official matu. Ona pe o au lea te ian matu ngā luenga le i o man matu fi au tonu. E lava o man malo official matu lotu. Ano whai atu e o le whai ni te utusi, whai fiau. E vai le lava o whai te utusi. But deeply inside me, o ta fia lava. Se i wha matala atu i le mātou pūlenga. O tangata i no nofo i le mātou, o tangata i no nofo i le mātou lau, le teipo, le kālesia. Sole le ntamai tangata. O tangata whai tō whā, le au whai uta, e lava le whetu nai. Ioe. E mātou tele whinau. E le eise mātou whinau wana whai, ai o lau tala se i tau mawhai e whaati e tie i la tō nei. I ai loa e pūlenga. E lai titi a se matutama i kālesia. A o i la tō oro o ngā lulua i to tonu o le melea. E le titi le tō whā ma mau ma le whetu nai. Le au whaiuta. E oe. Na pei ei le ua vaai whapesole. O lea o tonu ala le iei tonu ia. A le sao ia lau. A le winga na le olanga. E oe.
na umalole na matu te talie mo matu fia mo matu ile nganga Faafetai Faatonu le vaenga ele o mea ai ele o tupe ele o lale fa moe a o le mafutanga I lunga o le soifua ma le ola faitaulanga ai na matu e iwi ina le I matu tele I mafuta ma le matu faife au a o upu matala na ave ai na o matu fafanga ina ai le pulenga ma fai ai te utusi ala o fai ngaluanga o le la sau molia o le la taulanga I totonu o le pulenga e alina e iai ale taimi o I la ua ma le au fai ngaluanga peitai o le soifua au auna o le tangata ma le soifua fai taulanga e le mfai o na natia lo soifua ma so tatou ola fai taulanga Charles Joseph o lo fape mai Tuilaepa se I toe whaamalama I foa I le urungali I lea le maota o le ti Apollo le mafua anga o le whaamalolo ai I le whaamalolo ai o Tuilaepa sa I le mali mongi o le ala tau te tua ia le malo I le ai o se mafua anga na mafua ai le tutuli e se o Tuilaepa ia Charles Joseph e le to Sili e sa whaamalama I le whaamalama ua tele I la tau ua whaamalama maina pau ale tala whaingo fie o te toe whaamalama tuai ia I la ua ia malau sunga Charles langa ngai piu e sinimai le lava tatu te ele aia ma sesi ua whaamaonia se sol tu la fono pau ai o tangata ua whaamaonia le sol tu la fono o ai la ua Iana, limoni, Tuilaepa o ai sofa matai. Lea le pule, pau ai o la ua. Po o fea lava e ta amilo I ai upu matala e ta, po le hafo ile la tu fai mai le aisianga sala. O le ale ai faafea o le fofoka atu le me te le, a o le me sili o na marie, e le I faia e se wha masinonga sa moa, le whai unga o I la ua. Le whamasino. E le whai e se whamasino Samoa. Na whai e whamasino pālangi, io e ma tu e lo le guiltiness, le guilty ia I la ua. O le whaamaonia lana, e le mawhai eina tatu toe a paapa inisi mea. Ua whaamaonia, ai whai mai la le e le eise tala vula, whaamaonia. Ai le eise whasalanga na au mai e pālangi, meaning, ta oto atu I le pāle mene o Samoa. O le lato pito la au le na. Nai maninoa. O le whainga o le whaiunga pe guilty, pe not guilty. Mea na whamsino pālangi le na whai, au mai le whaiunga le whamsino pālangi, e guilty. Whamaunia. O le whainga o se whaasalanga, e le se mena matou, e le se mena maua, tu aturo ia auto. In other words, they gave us a dirty work to do. They gave our parliament the dirty work. Yeah. O le mea tonu ana tau tātou toi tilo iai, ia malam, a whaila le o malam si ungali ina. Langa muli malam le ungali. A whaafewhea na malam le ungali, Charles, e o ia I la uan whaasala, e mumusu e malam. E ti ngana whai atu ua whaamaonia le soru tū la fono, ala lava whai mai, lea le maso, lea se mamesi sen, o le afe Sili, le mau tala na lafo le whaamasino. E le te whapea mai le whaamasino pālangi, ua whaamaonia le lua soru tū la fono. Ua iai evidence, ua tele me whaamaonia ai. O le lava e o mai a ma whai mai la live, ma whai mai le mau tala se e whaavalea ai le Taunu'u malau whaafonga. O wheni me a watu le whaiunga whamasinonga, o te fia pai e le mea lea sole. Ma ai, tā ua I o le poto o Solomona. Tau te lo le leia. O le au ngani a le atua I le wheringa tua. O le au ngani a Solomona I le atua. Nothing else but wisdom. Nothing else but wisdom. Ai afe Sili fo I
pe fe avi le poto. Ia ke le mena mana mia. O mea tau ale na mo o mia I Solomona, le wisdom lea. O lea. O le tai tonu o lo natunu. O le tai tonu o wha masinonga. E wha masino ai le nu o le atua. Ai tasile na mea na laina tangi atu roa Solomona I le atua, tu uro ia I le atua. Ai sea, e sa o le mea na ungani ai. O lea, au maia le poto ia te au se tai ai le nu whainga tā o le atua. Solomona. Ale fai tatu te lo tala o Solomona ia, e le se tangata whainga o fiefo. Ta ilo fo ia tātou fa le tonu pe tutu sam Solomona. Hele se mea na tātou sa ili. E oe. E pau le me tatu te iloa, e tā ua la le poto. E wha masino ai, se atu, a le winga la le wha masinonga. Le winga la le si pila le ale malo sa mo le tafa tolu. Wale ave ai se tangata e to atasi na te wha masino ina le atunu. A le wa ave I le vaenga lea. O le vaenga lea. O le vaenga o le wha masinonga. O le poto wha le atua la le watu I. O le poto wha le atua na tea. E na te wha masino tonu wai wha I unga a le atunu. Ai vai ele I whaia. E ta pena atu le tatu wha masino si le whai. E whai mai le avanga I. Au mai ni wha masino parangi. Le whai la ua mai wha masino parangi. Whai le whai unga e kiuti. O le hawhi la le si mea le la. E whai atu la le parangi. E lo whai mai o le wha masino nga sa mua o le tonu. A o aina filifilia le wha masino sili sa mua. Tuilaepa malato. Fiu e whai atu iai. O a whea tofi e tatu wha masino sili Tuilaepa. E whai mai le tala pie. E whai le te whets. Pi ata. Ata Tuilaepa o lo te whaatalitali I le anganga o le atua. E na te au maia, o le anganga. A sau, ale whai lau toi whai le whamsin sili. Ana ata ne, very sarcastic. Ana ata ne ia, ma whai mai o te whaatali I le anganga o le atua. Ana atora tau sanga o whaatali. Vevesi atu le atunuu. Ai, ata ma sen tafu mai. Oe, se le se mea na whai tatu whaatali, o lo te whaatali I le anganga pa ia, o ia, e mai tatu whamsin sili. Wane. A mai whai le whamsin sili, o le whaamasino sili ni tatalo I ai sa moa a mai se whaamasino sili e peo na tatalo Solomona I lona atua. E a mai le poto ea, e ave I whele poto, o le wisdom e whaamasino e lona nuu. A e anu whai tau tuspa ia, mai toi sa ili a whapene marama, whai tau atoa. E mana malama le I ai le background atoa le tatalo Solomona. E le mo lona ainga. E le mo se isi lava mea na mana o e tamalo le poto. A o le poto na te tai ai lona nuu. E o le poto na te whaamasino ai le nuu o le atua. Pai le mena mawhauta malo e me le poto. O le amai le poto si I whapea atu ai a mea se I tamu whaielo na ainga ma tiro mai tisi. Wala le mena ungani e tamalo sa ole. O le poto e na te whaamasino tonu ai lona nuu. Ele ese la ma mea ia o ta pena ai le loto I whale ro tātou atu nuu mātunu o le lalolangi e separate lava le vaenga o whamasinonga o lo lātou poto whaapitoa e whaamasino ina atu nuu ta tasi o le lalolangi. E vai pei o le mea fua le tātou atu nuu na whai le whaamasinonga na te taloa I le atua na te tai le nuu I mea ia. Pei o le mea fua le talafo iai o upu matala. A o aina a vea le tofi whaamasino ia I latu. O aina a vea na o ina tātane. O le poto mai le atua. O le wisdom. O le ata mai o le atua. E tai tonu ai. Ale mea sili le anu whaingta. E tai atua le tātou whaamasino. E whai mai mele ai. Au mai ni whaamasino pālangi. Mātu te le tu e te tonu ina whaamasino Samoa. O ai lane na whaia le mea lea. Mai lo whaamsino pālangi. Au mai inga whainga pālangi. E kiuti.
O le winga o le ai o se whaasalanga na o mai tuore. E le lea palangi. Pawala si mena whai palangi, o le whaasalanga, o le mea patino na le pale mene o Samoa. Nei mana le e le whaamasinonga. Pawala le mena mana o mea palangi, guilty or not guilty. Ia, o le talana. A whaila le mana mai ia i fo, ia limoni ma Tuilaepa. O isi la mea ia o la whawhatu i lunga atu. Ia, le lava la te sa ili mea whaapopo atu i lunga. Le au te whaarongolongo, no whaarongolongo ma le manino i ala tala au mai. O sili atu ro la i lo so isia tangata o i tonu o le li o whaamasino Samoa o lo iai. Ia le fwoi wato e ave. Le fwoi wato e ave i le whaamasinonga. Le fwoi nā luatu le li lea Manuia. E mati tala no atu ne mpali. Se tau whaamanino ia nai vala ia o tūlai mai. Pira o tofia o le whaamasino fau, le president fau. Le api te le loa o te sau le tatu ofisa nei, ia o te le i whaitau wina, o te le i matamata i whaatautonga, wa pe uma o nei pe sao au pele ai. Pe uma o le so, le whaatauto ina ai, ia le tatu president fau o whaamasinonga. Ai ai me mali e le lava te tau o na malam la mai tatu. O tū la fono, o taimi maaso na fausi ai le tū la fono, ma le tū la fono. O le presidente na le iei nei le whape wono nei tau sanga talu o na filifilia. Ia fatu, ia le la sa langa te sauele i whai e paunimena uloa o nei e Ae Taunu'u ina ai whatau tonga. Le leila whaftai o lea ua po ua maea pele ai. Ia atonu na matamatai, ia Papalii, ia atonu rana te au maia se tala tonu, ia o le taimi o le tautua whatasi maia, ia wā le longo puili ia o lautou whaafonga Samoa. Ai o mena na, e tau te mana tua, o le tasi iwa waru tasi, na saini ai, lesi vaenga le tulafonu, le lai o mai ai, whaamasino le na nofo mai ai. Ai, te suia tulafonu ma toe pasia, i le tausanga lua o winga lua tausanga, lua nei, lua. I le taimi lava, o le nofo inga, Tuilaepa, ma le hero pipi. A whaila o le toe latu le tulafono le lua o whaale au ngā ina tulafono tuai o le varutasi, lea na sau whai mai ei. Ia o le ala tatu wa ai mea ia. Le tatu o malmalama. E le tatu o malmalama e whai o le se oaso, sui le taimi, o le tūlanga, o le tulafono. Rule of law. Ai o le tatu pale mia o lo i ele temi nei. E pei o lana lava lea fe au tau ave o lea, o le ola i le tūlafonu. O lono winga. Langa pei o lea ua tua ia e Tuilaepa fia me. I lona ita tele i le suafa fau muina ma le na nofo mai. O sole ka fe, sole pi o meaka maiki sole. O peia o fusu anga ta miti fo, fusu ata miti fo mai. Ngalak nge yalu ka maa ai mako fali. Lo ka maa ngalak o ika la fukupen mako ai. Pi fapen. Wale ai se senga o mena. Ma mea ia utura i mantemi nei. Wa peia o misa ta maiti le mea lea utura mai. Lea wato e fafangu mai ia le whaare lenga. O whai mai o ma o le savani fia mea i la whainga i le whaare lenga o mena whai. Ai, o te toi whaamanatu pēr i ate o Samoa. Le tafa tolu o le anga nuu, whakerisiano, ma le tūlafono. Le ale winga o le tafa tolu lea. Tātou te ui uma i e whainga malo. E le ma whai oso mai whai whatu na o le tūlafono. Ai le ta oto le anga nuu, ma le whakerisiano. E le mwhaina me se Samoa mea na. E ui uma mai i mea ia. A whai o se tūlafono e mo o mia ai le whakerisiano,
male anga nuu. Why not? E mele apap. E langa ua o tātua i le mea e le toe au ngai i le anga nuu male whakerisiano ai na o lea, na o le tūra fono. E tauna manino. E ta tau o na manino lo tātou atunu i mea. A ele i pe tele se temi e talanoa ai ma Papalii se temi eri o mai. Fa manino a tili fa malamlama. Ai o le vaenga o lau tautua i a te oe. O le vaenga fo i le masanya ana o talanoa i a te oe. I le natura o mea na whaia e le atua, ma le natura fa le atua. Tātou atunu o le taimile nei. A whai e te mata i tūina mea ma issues o lo tūra i mai te minei. O le aia se senga ma misa ta maiti. O le tūlanga tonu la vana ai e te loa. O te fia au maia i a te oe le matai o e lua se furu ma le valu. O le tusi muli muli ana le tusi o matai o. O te le avatua la i a te oe se foi upu. Ai o te mana o te tango i whaitau a toa le lua se furu ma le valu o le tusi a matai o. O le tala i le toi tū. O le tala i le toi tū o Yesu. O le maalia o le tala. E o atu tina Maria ma Maria, e o atu le tunga mau. O matala o sa whai maile angelu. Yo e malamana pula. Faatonu angelu. Tau whetuli e o e tau atu i ala tō. Pe telu malato. Aile i a matan tau whetuli atu Maria Maria. Ai whetau i elo i nā ma Yesu. Me Yesu o le ali si aula. Whianga i e tātou. Tā ngofi e loa au tamai ta i tango i mai. O le winga o le tala. Na whai atu lo le o Yesu. O la whai le orina. Ma tu te whailoa i Galileia. Whai matu whtau i Galileia. Maunga i Galileia. Ai searme o senta i Galileia. Leanga foi o inana a mata i le latu ngā luenga. Latu ngā luenga tala ina a mata mai i lau whanua o Galileia e ratu tele i uru whale i tutonu o Yerusalema. E tama mo e whawhine ia. A le awari ia na leo tunga mau. Wa watu i li i o le nuu. Ai whai i e Faatonu le uli. Tu tongi tupe. Wa ai onu. O tau whetuli. E Afele tala. E tau watu i tangata e o mai lava i le teminei. Tau i tangata. E le toi tu se Yesu. Ngā o ia le tino. E o whaatasia le tala sao. Ma le tala se se. Fai mai Yesu, tau whetuli, fai ala tau, mau te whetau i le maunga i Galileia. Ai fai mai le ori i nei o le nuu. Tongi tupe, tau whetuli, tau tangata, tau le nuu. E le toi tu, ua ngau ia le tino o Yesu. E o whaatasi lava, tala e lua, i le teimi e tasi. Leo langa na tatou le teimi nei. O leo langa le na o lea e whea ngai ma Samoa, i le teimi nei. E o mai whaatasia, le tala moi, ma le tala tau whaasese. E tam whai se whtala i le toitu, e tam whai se le aina ngau i tino. Ma tau tia le nai, le ma whainta tu e se ma le natura leo mea o leo langa Samoa. Tau te fiu fo i whaamatala, le au whaingalunga e whaamatala le mea o leo, le mwhai, e sea, tau te le malamalama lo le lalolangi le te soifua ma uolai. E le ma whainta tu malamalama le beyond the grave. Ai le malamalama, le soifuanga ma le ola le te olai. Mea le alei ona tu i pēr le tatu au nanga. Le natura o mea o le soifuanga. Ewe. Ewe, ole na. O le matanga o fie i o mea i o le o langa. Ma le lalo langi le te soifuai. Ma o wola ai.
E le se lalolangi tātou te e fia atua ai tātou. A le lalolangi e mwhai ei ono tātou sokaina. Mea e vaai e mata mo tātou wola ai leo langa whai pēr I aso uma, aso uma, aso uma. Yeah. Hale nā. He uma neina oke mai I Tuilaepa. Oke mai I Tuilaepa. Oke mai I fia me. Oke mai I fans a Tuilaepa. Mai foi I fans a Almano. O le an mele whai tātou. Lea. E sa ili po oai le sao. A o le tala tātou porkala me. Tātou te whiotia. Kako ke le lopo whi me ka oko ani me ka o me sao. Hai pāua si o si mea. Aisea. O le me fuli I aita ngata o le atunu. Tātou lole le ina. O whea e ta oto ai le fina ngalo o le atua. For the fear, I have no idea what is God's will. E pāwara si mea la talata mai a te au. Ina ua fully the majority of the citizens of Samoa. O whea o ta oto ai le majority le temine. O whea. Le mea le te vevesi ai. Le ea mai nei Tuilaepa, sau Tuilaepa, sau limoni. Ma losi le back up le pa, ma losi tulou swafa. Ma losi le back up I sau limoni fe me o lona I tu malo pito te leo fareta. Au se lau pa sene le lango faleata. Ma o le foi o le au mai faleata e mai lango le ave se tala I le malo fareta. Faafetai. O le mea manino le melea. Ana ua toe foi e fai le palota. O ina e malama ai le lalulangi o Samoa. That's the only way to tell us what is the truth about Tuilaepa and Nimoni. O lea, toe foi e o e fai mai le la palota I o la tumalo. Langa e se ata la e fai mai. A foi le o te fai atu. E o a ia fia me. I lona le palota ina e lona I tumalo. Tari tonu mai o I pe atao I le natural mea. Fia se fulu, fia se lau, le au te e le mana o ia fia me. Lai to tonu o lo tofanga. E wha maoni, a tatou o, e whai se wha masinonga e tana le whai. Tatou o. Take me to the court. Tatou o le sue. E to atasi, to alua, to atonu tangata e le mana o ia fia me. Then you have to pay me. Le whai atu le tala. This is the only way to find the truth. I le to alua lea. O lea. O le toe o I o lai tumalo. E fai mai le la palota. Un tatou loi lea. Le sao o le lango a le pā, ma le lango a whalea tatolu. Le tolua lea. Fato a tatou manino ina le moni ma le whamaoni o la tala. O a uma isi mau ne nefu le ne nefu mai ai. Mau le taimi. Na o le maua na le pauale o le mea o le mai la whamtalanga e fai mai e whaaloto le angai tangata I lunga o le. E se mea e sao mea umaia. E tau fiu whamtala whai mai o lo I tumalo lea. Ua lango o lo I tumalo. Na o ma ua sui. Na lango o ma I tumalo ia ma ua ele whaia se palota. Na o mai a iale a whapea whaane nefu ai le Taunu'u. E whaane nefu alai a whioki si ka ngaka lai ko kongo o le kumalo. Ua le langona so latu leo. E lato te le langoina Tuilaepa. E lato te le langoina limoni. Aua au mai ai lungoa o whainga tonga fiti.
O mai ai lungo whainga tō whiti. Tinga na vai atu nei tu malo se tu lou so le auto a fionga ma auto susunga. Ua ila le atunuu. Ua ila le atunuu i auto sui. Ewe. E vai ai le me sili o na whaanono ai. Lea na whea tuisi au pokalame. O le mea le wa au mai e Samoa. O le mea le wa au mai e le whainga malo i le teminei. Le polo keki le le tasin miliona. O te le loa i le lalolangi nei. Pe iai se isi atu i ngā polo keti. E sili atu na i loa le mea lea. Po o atau sanga e lua se furu na sao whai e Tuilaepa malo na poto whaafalea o ngā le tam whai e tau langi mai e le sieri i le whai mai le isi steta i Sili Tuilaepa. E ngoto unga i le polo keki lea. Lea la tau mawhai leo Tuilaepa malatu. Ia matua whaaleanga al polo keti lea. Ia aua ni Taitonu i Samoa. Ale wingara leo matou porkalame. Leo wingara leo simele fasa atu. Ia Faatalanoaga wina le Atunuu o Samoa. This is the only hope beside God. Ole hope le atatu, olea. Ploketi lea. Te ofo au i tu malo ia e atu e latu le sui e toa tasi. O le mea sili lea o te whai atu. Manuva atoa by that particular individual. Na te whaavalea ina li tu malo. O te ofo sole. O le li lea te teifono ia le pa. O te masani ai. O te lo le ina te lo le fo ia. Sao, poto. E poto. Ai tu te loe ese le meta o le poto le lei, ese le meta o le poto le anga. Tu te malama lama le merna. Ese le meta o le poto le anga ma o le poto, that's evil. Le meta o le poto le anga. Ia lea lasa o netu le epa pese mai. O lana komiti. Te fono ia. Lea le vaenga iaila na tamale o Samuelu. Ai toi te utupe. Lesi foi le pa. O te le lope ese te utupe. Au whinga luanga ia i te tonu le. Te le loa. O e ala no fai atu sa mo il ploketi lea. O te le o tam fai e whaamati e, fia me, la auli, ma le fast. O au aia. Na o au to tasi. Ma la u sa ilinga, ma la u tilo, e o oa ile atu nu tele le Neo America. E le i o iaitu i ngā melea. O lea. O le titi e whaatasia e lunga o tangata nuu o se malo. O ane whaatasi development. Le au te pese so o le upu development. O le oa e whaatasi i lunga o tangata uma o le malo o Samoa at the same time. E oa e whaatasi i lunga. A ua fia ni mea ua whai. O le atam whai le si malo. E develop na le landscaping. Develop nga o le tourism. Whawhewha koanga. Whawhewha isi mea. Whawhewha le mau mea. Ia. Au le winga tonu lava le nā. E a lai o na whai atu. O le polo keti lea. E misia loe o esa mo le project lea. Na tari tonu le la utala le whai atu. Le i loa po whea se isi au ngā tupulanga. E to e maua ai e tātou Samoa. Se awanoa, sili o na matango fie. E te lo auto. A o ina ati na e Samoa i o na vaenga umaia. Ile miliona lea. E le toe mo o mia e Samoa le remittance. E le toe mo o mia e Samoa se remittance. E sea. O fela toe mo mono toe le remittance le ua e whatasilunga.
I tu malo 5 martasi. E au na aisi atu mātou nei fafo. I le tātou atunu. Se fauta iai. Ai, ono sa i pia tātou nei fafo. Ono sa i pia tātou le diaspora. Iai. O le te le o upu ia afu, o upu ni ia fua mai le nuu o le atua. O a upu. Diaspora, ma le remnants. O tangata tutoe, ma tangata whatawhea, ma tangata whataape le larulangi. So right now, so far, for us diasporas, o te mine o tātou, o te mine i e lafo ai le remittance. Te mine o tātou. Ai o olo ina malosi mai ia le 1 million project le ale tātou atunu. Nga koma lo leo le diaspora. Ai tātou tilo, remnants. Tangata whaamuli, o tātou atunu, o lo vaia tātou metotino. O la tōre na e whaalango i au le taimi lava nei o le diaspora. Feed, send money, send clothes, send whatever we can send. E ura whawaiwai tātou diaspora, na e ala na e alu i whafo, na e alu i alu te whamoemoe e te sau te tawhao i whafo. Tātou mai sa ili manuia e lafo i lo tātou atinu. Pēter tonu i lo tō ainga, e le watu teu le tō ainga le tupe le whaavavau amene. O le taimi e Taunu'u ai, e Taunu'u nei, maua nei, e uma nei fo i lona whaongaina. E le sena upu. Na Taunu'u a tala whaonga uma the end. Le TV a tātou. Ao le natura nā o mea o le soifuanga, ma le ola le te soifua ma uolai. So e lafo pea. Ai tātou te whaamoemoe i le 1 million project lea. E tūlai mai, e koma i lo i nā le diaspora. Ai a whaafewhia lana koma tātou. Whaafewhia na koma le diaspora, pe a whaapea le tau mawhai o tangata e whaaleanga le proketi. So se upu e tala noa mai ai e Tuilaepa. I lunga o ana live le whai. So se upu e tala noa mai ai, na o le tangata valea e taritonu iai. Nia e whai atura o tala. A whai la o nai te taritonu i te teimile nei. Malie, e leipola oi le leipola te whatuai. O oe o le tangata valea. Pe a e sanga taritonu umi i le tau wha valea o lo whai nei. Ua ta tau o na toi li liu se to wha ma se uta. I tu malo, whaleata tolu, ma le pā, sa le panga. Ia vai lea e tam whai tau wha valea mai. E tau wha valea mai ale tu whanga, ma le tu whanga o tupe. O le lava o wangangi e lunga. Pe whai mai o le lisi i, awe le luas furu afe, e le o le wha avae le nā o le plokeki lea. E le whai atu e o whai whapena. E vai o Fasa wai. Na amata mai sisi, e a fua ma le taitai o le tuangai. Lana i tu malo. O siona i tu malo. O Fasa wai. E o mai whaatasi lava. Le tala inga o le tala le lei. Ma le au mainga o le tala leanga. O e tau atu. I le lalolangi. Ua toi tu Yesu. O toi risi pito le a matatu i o tau wha matala i le pito nu, ma le pito nu. E o le te minei. E le toi tu se Yesu na ngao i alo na tino. Even now. E o mai le te minei. Nena ta wale toi te tala o le fale i o le mawhau sa moa. E o ai tato nunga o nei mea lotu. E au ngā le toi tala te isi. Nena toi pa i le mele o le asolen whamanatu ana nafi. Ina o nofo ma o whaitau ma sa e ma sa ili. Oro ai. E le tau o le aso anafi. E te le lona taua Halloween le Taunu'u ni Amerika.
He o a fo i tonu i wharesā kerusiano. O latu, e uia na pe e tau whaatala, ona o te unga o le whale pe o e whaamatala o aitu, o a ma. Tātou te mālama lama i le atua malana fofoanga. Te lau pasene. Ancestors na latu ta pena ina mai sa moa ma le lalolangi atoa. Tātou te tilo i le whaitua ma le lau te lenga o le taamilosanga o le tamao a inga economy o le lalolangi. A tilo la i le aso nafi. Le si ona o ngā tāua le lau whamtalatua o lea. O le tele o le whaataua a inga matangata. So it's not so much o le support o mea wha nioe. A o le tāua lea o le taamilo ai o le tamao a inga o le nei atunu. Ma le lalolangi atoa. Ioe, a tu te iloa. Na ufai tau le tala le mea o le tangata Korea. Saute, Korea, saute po Korea i whiana na maali liu mai tangata. Ioe. O ai e whaia whai unga o leo langa le te soi fuma o lai. O oe, mau. E se sero atatu whai unga. O le mesa so omrato o le whiuti. O ai na iei na celebration mga mea. O whai unga tatu. E alina whiuti tatu. Le atunu ue. E whaamalama atili lau tautua mo e. Pe a o ina mai se teimi mati tala noa tua i ma le sunga le Papalii. Pe a tali tula e valu. O le tui tula atua lava. Ia ona o le tūlanga le nā. Ai o le vaenga le Samoa o lau tautua o te naua ina i mwhai o na manura mai tatu. E lua me taua o le lei. Ma le leanga. O le sao. Ma le sesei. O mea umai a leo tatu tilo le leia i le teimi nei. Ma ua peia i ata tu malo. O mi sanga tamaiti. O le mea te fia i le whainga malo o tura i mai le teimi nei. E te le whapefo le o te ala na o le tali mai o fia me i mea vale atu le epa i e tamwhai atu. Whauta le tali tu le epa le whai mai. Lea se matana ni pan. O le o pili e toru. Lea la amatanta tova ai le reality o pili lo fai, I'm sorry. Elo toi pili, lea ua fai matula fono. Lea nga o le pasia fem tula fono. Pe o le mea nanda tau vevesi mai ai i tau sanga umawai. O pili e toru ua fai nei matula fono. Aisea, ua pasia. Na fai ngoa o le pili a o le pasia el parlemene. Na pasia lo pili e toru. Ya, tatu le tu whalongo le upo pili a leo au mai o tūla fono pasia. Au i tonua. Lea la o tatu wa ai i mea na tapena mai e le hero pipi. E le se sere tara le whai atu. Le atu nu ue. Malama lama nei. E le ai se teimi o le lumanai. O le ngola o porkala me mo oe. E Fasa le vale. Ai le teimi tatu te lo ai le moni ma le whamaoni. Tele mea na fasa tua ele tatu tautua mana unanga. Ni ana wa moni. O tula fono i e tolu. Lea lava o tatu mata to toa atu iai. I le sau alua. Mana tua foi. O lea lava e pese i a lea le pule. O mai. O mai ni wha maoninga o ele ua wha tau e Tuilaepa. O mai ni wha maoninga o ni tupe. Ioe, ua se o na wha o ngai. Se whawhea. Fesa wai le piliona e ta lafo le atunu. O fesa wai le piliona e ta lafo le atunu. A o le lavanto e whaamatala e Tuilaepa e toru se furu tau sanga. E tongi ai le principle itself. You're talking about principle. E leo tara noi le loan.
tolu se fulu tausaga e togi ai le principle o loans faapea. Faafela pea kakufe o kikai ao. Lea le vafeagai o le coming generation o Samoa matunuu mamao nei. O a mea o tatu a faafefea pe a le mawhaina tutongi le principle ai le e o le principle le mawhaina tutongi ma le loan ma le piliona le loan 1 fierce 1 something le loan. O le ala le tali a Tuilaepa nei mea. E fiu Tuilaepa tau whaamatala mai lona malama fa accountant. Lea i ele o toi vale Samoa. O lo nofo fo ia tunu I fafo. E tele atu resources, e tele atu mea nei e sa ili e malama. Tu sa foi pele o se accountant. Ai au ta ili ai mea ia, te malama lei ai. E te alu e faile loan o lo fale, e te alu e faile loan o lo ta vale, te malama lei ia. O lava nei loans na itina e te malama ai I mea principles, yo o loans ma mea uma vaenga tau loans. So ele fa vale ala o e sitangata. Pe a moni lo alofa I lo watunu. E alan whaetu lo tala. Tatu o mai umai Samoa. E le I tai o se ai tā lafu a Samoa I le piliona tā la. Pe uma, o le o piliona le loto re nei atunu o Amerika. Ke le lopo o maua pena se I na po, a la o piliona, 1 billion le o iai le loto a California, le Powerballs. Pe sa o au pele ai, io e miliona, o na nafi no la te vai le o miliona, a tasi piliona na o iai le malo. Ia na, tu alfa lofa pesori, tasi piliona le malo. Ka fe malo, isi sa mo le piliona lea. O le tu sa le le malo le piliona, ma le piliona le ai tala fuai. Lo tato 1.2, 1.4, 1 point something, whatever. O a nisi tala Tuilaepa faa tangata su etusi. E tau mawhai mai e wha matala, yes, Tills. Ioe, o le nā, ua tasi piliona, a whapele I maua le loto ana pōpe sa o whasa mai eu sisi. Nanga le whetu o na nafi, no tamino ai whata wela ticket. 1 billion, no yele jackpot. So tele lola nei, tele... Po a ma nisi tala tau mawhai e whamatala mai, o a whanua wave, o a whanua whatau, a lea utatu wawa ai. E ua mata o na ngai mai lunga mea nei. A o mea uma nei na poupou. Ana le toe tura I mai le malo fou I le teimi nei. O tatou wa ai le tofo Samoa I se tofu Sili. Ona le toe se vai ai. Mea uma nei na poupou ia. Poupou I le whai o le tulafono I. Whai le tulafono I. Whawhau le tulafono I. Whawhau le tulafono I. Ina ia mau puipuia ia oso atu I o ie tulafono. Ia oso atu I o ie tulafono. Ia oso atu I o ie tulafono. O ala tau tulafono muli ai en whanati le whainga. O a tulafono. Pili e tolu ua liu tulafono. Lea la usa ili mali e tua. Lea ua iai le vaenga sue. Ioe. O iei vaenga sue le tala o tupe o mea uma. O iei vaenga sue to tonu o vaenga whapale mene. Le lava o tatu wawa tu a mata o na matala mai meia. Na tatu wa ai lo le tulafono al LTRA. Na mai lo fai mai, o mai e pei o le ao I la tawa ai. E pei o le ao I la tawa longo fai mai. O mai po hafa nua o afe. O hafa nua o atupe. Hold your horse, my friend. We will be there pretty soon. E uma loa ngā luenga au su e tusi, ma lato uma o ngā lue I le teimi nei.
Ono to malama lo la ile. Mo tu ma tila mai le LTRA. Ai tatu fatatali. On sai. Tatu on sai within 5 years. Ka ku malama le pole 5 years. Ya. Tatu va aile ia ile taua tele. O le vaenga le na. Tatu sirea. Vai tatu foi. Ia ona fo'i melola ia lea fa'au leu vai tu temi ia tuitura atoa le mea le tuturi atu tatu filo inga mpari fa malama atiri ai nisi me ai maise lava ia le tatu president folia lea na fatauto sa ese sina mata fatauto ngai le so pelo fa atu tele mata matai o tele lo fo se tala po o fataunuina ia le fatautonga o le tatu president fo fa no sofa o si mela fa fonga samo vai tatu fo spese fo mai fa wa tatu o Here's a little song I wrote. You might want to sing in notes for notes, so don't worry. Be happy. Christmas, oh my, fear, masapai. Le fana mai, olo umatai, o Yesu afai moai. Seme alofa, mo oe, ai ngai lo toe. Sikisi atu, mafosi atu, langona na efia avatu. Le pole na valo iai, le fetuna fai no mai. It's on my ufa now my. It's hard to feel oh my Faatasi La foi O sisasi The timing O leto sanga Loto tasi o tangata. Here's a little song I wrote. You might want to sing in notes for notes, so don't worry. Be happy. If it's enough, I know mine. The time I offer now mine. It's hard to fail. I oh my Faatasi La foi O sisasi The timing O leto sanga Loto tasi o tangata. Here's a little song I wrote. You might want to sing in notes for notes, so don't worry. Be happy. Don't worry. Kirismasi ua o mai. Fatala fatu lau leitio sa ili malo mai pia nei fo itula mana tamua. Wa solo la vailungo le laina ma le tula fono fo fuanga le malo le fas.
Whātua ele atua Samoa ua tasi ai mai sai o le swing of fou ua tula i mai le nei vai aso, ma le nei masina fou. Ele alo i ai lea o swing ai lunga o le tulafono whaavai o Samoa. Mō lana whaamasinonga o whanua masuafa mai le Afiafi se la voltasi i le lua o. O le swing of fou lea, wa o fia i le whaatautoina, o le Pristene fou o le whaamasinonga o whanua masuafa, le fionga le sa te le rapi va ai. Ai Faafetai no fionga i mai Taimaleagi ma takinese. La o tau pito la au o lo tau mwhai nei, mo le seu toe tau tauina o nei tu la fono. O le vedesi ma le se ino Faafetai uli o tau fuanga nei. Le fea ngai ma whaamasino i aso uma, o la ngā luenga. O lava tā pena hoi la whaamasino, e tari atu, ma sosani atu le soala o puleina o vedesi ma misa. O vedesi e fea ngai ma le whaamasino i aso e whaau penga a tini nai le whaamasino, e tari atu i le utau, o le atu tupu mai tae au. Masani hoi tu o whaamasinonga e malolo, i whaai unga, al whaamasinonga. O no tu a ia li me te mai tae whaamasino, i le whaau au ma le lea mi e tonu o whai ngā tupidima. E te o na mori mauina lata mai nei. No o lava i tae i o le māloma i ngā tau tā whaaro i eire tume. O na lafo tu a i ngā mātu ia, ma le leni ngāo i le whaamasinonga. Ai sa whai nungu lava, le ngā ruenga, ma whaatino tite, o le whaamasinonga. No whionga i mai tae ni tāo whaamasinonga, e tele ngā ruenga i mana o mia ina i le lei i tau tuaino tangata e suru mai i le whaamasinonga. O nā tā pena e komisi o ngā ruenga i whaamasinonga, i whautuanga e i atu i le stala, whaamasinonga, i le anganga au tū o le fia whaalelea atiri o le tautua, a le whaamasinonga. O le pōlenga nā i le teimi nei, e inu e le nā tangata le whangpia se tulo. Ai ona nā ai whaamasino o le whaamasinonga whanua i tua. O le pōlenga atiri hoi lai e te o lo tifa nei se tulo, whaamasino o le whaamasinonga o whanua i tua. O le mautong, le hoi la o kutipole, i lo wafo o latu mauna, o tifa atu ai ma. Ia manu ke leina. Awa fionga i la malu, malau masiofu, lo whangia le tua la sunga tai o Saninga, ai mai ke la awa fionga te mai tai pania ma le ai ngā misa. Whapeho i la fionga i konga sutlai. Manuia ho ile tua le fionga i whaamisinchiri, ma le tato ai ngā whaamisino. Le ua omani mata noa ma tāni. O laua fionga lava le la whaauruumu i ai ofisa whaamisinonga. O nā whaamuka sa oku, i le Faafetai le sunga i le sui le stala, le sunga a mua, roni ma le ofisa o whaamisinonga. Mo la o tau tā penanga mo le nei tai au. Ia Manuia te le fuafuanga o lo toe mo nei vai aso. O Papalii nei tu uma ia lo tulafono whaavai e au fia le whautuanga le fionga le pāle mia i le au mamalu o le malo Samoa. O le tulafono fau lava leo le lua o, wana whaale au ngā ina le tofinga Pristene sa umia e le sunga pulea i ropati atila. E ui ina sa tamu whai pulea i fina wane pita i wa se eleva o le pulea ngol malo fau o le Fasa le ua whaatino ai whaatautonga i le aso o lana Pristene fau o whaamsinonga whanua masuafa. Sau no le fionga minister whaamsinonga ina ua tātou fasilingia. Fionga matamua vasati. Wa mai antoe whaafo i ane le vale le whaamsinonga o whanua masuafa. Vanga na aiki o le ofisa ele i umane. Mai ua manatu ai e tatau o na sui ki o whaitoa. Peitai o le saunoanga a le fionga il palemia fia mena o mimta Afele vasa nei. E whaalau loa le tofinga o le Pristene fau nei a matua i Faafetai tele. I le sao le fionga pulea ilo na ia fo i taimina tula i ai le tofinga. O le whaamsinonga o whanua masuafa. Ma ona suinga o iai nei. O le ava veai o na tofia ni ana whaamsino. Ma whaasolo loa mata uputu ua a inga o ta atia talu an tau fia le tu maul tula fono na whaia iai su enga whaapitoa. O lui tau i tūlanga whaati tūlafono i le swinga mai o le tūlafono o whanua masuafa. A whaiva se lau bantasi
anga i mai i le tulafono fou o fanua ma suafa 220. O loo manino ona au lape, mai muri tai fo iai le tofinga o le presidente mo le whaamasino o le whaamasinonga o fanua ma suafa. O le tofi ai o le fionga ia le sate rapi wa ai o te taofi o se filifilinga ua tala whengai. O le fionga ia le satele o se aliloia ma sa tofia o se whaamasino o le whaamasinonga whaitu malo i le Afiafi se lau ilono. O le luafe ma le tasi sa tofia ai o se tasi o whaamasino o le whaamasinonga mawalunga o Samoa po le Supreme Court. Ma whaaua wai se ia tau mai i le luafe fitu. O le tausanga na tenei sa toe tofia ai o se whaamasino o le whaamasinonga mawalunga a Samoa. O se Taimaleagi ua tele tausanga o ngalua i le whaamasinonga ma e tele lona sao i whaaiunga te tele sa whaangai ma le whaamasinonga i nei tausanga i tele. Ona to mai whaamatai Samoa, whaatausi ainga, e whaapale i lona silafia ma le ilola o tele o le tulafono o se sootanga le lei lea mo le tufinga ua tofia ai nei. E whaamoe o le asolua o Novemba. O le awhai ai le sauninga mo le whaatautoina o le fionga ia le sa tele, ma amata whaatino ai ngā luenga e pei ona mo'omia ai le Palestine o le whaamasinonga o whanua masuafa. Samo ai e le o pō lava malae i le tāua tele o le nei whaamasinonga ona o le puipuinga o a tātou mea sina. O tofi o ainga manu'u mai tu malo, ma le tunu'u i ona whanua masuafa o lo ta oto i le whaamasinonga o whanua masuafa. O le ala fo i lea e au ai lava ona whataua tofinga o le whaamasinonga le nei, ina ia mawhai ona puipuia mea sina ma o tātou tofi. Ia Manuia le Tuilaepa mai o le fionga i a le sa tele, e tau ave le tofinga o le presidente o whanua masuafa. O le iwa i le tai au le sol whaatautonga aloa i o le fionga le presidente fo whaamsinonga whanua masuafa, fionga le sa tele rapi wa ai. Inisi o tala, o le fia ma le mita i le waala upase se fo wai lau whanua mataulai le wafu i matautu, le Lady Samoa Fa. O fo linga na muli mawina le fia nafi sauninga whaapitoa, e whapa ia matau awalo i ane ai el malo i apani i a Samoa le sa. Ina ua mawhai o na wha maonia, i le malanga umi mai i apani i Samoa lua vai a sotoluai, le lei ato ato le wa amasaunga le mue whaila na tautua. O le sunga whawhenga inga le whaka sam tau tutai Reverend Moli, na ia avele upa wha malo si au le uwhai ngā ruenga, ia whaatino ngā ruenga ma wholau ma le whaatuatua. Sau no fo le sui o le malo i apani i Samoa le whapa anga ma le soani whaawawolo na malo, ai o le whaunga o le waa ia ato ato na le lei. Ai o le fionga le minsta o ngā ruenga, wafu mlai wa lele ma le pulenga o whaalaputonga wa a Samoa. Le fionga olo o fōwhiti wa ain saunoa, i fufua ngā lualu mao mātina e whaawawe pe ona mōli mawina. Whaapena fo in langlango i eil saunoanga wha Manuia. A le fionga le palamia, fionga fia me Naomi mata afa, ma ia oti le lipine e awa no aile sā mo le mamalu o le Taunu'u, na awa ia na poe mōli mawina fōlinga o le waala upasese. O le asuia le Lady Naomi malanga i le wā o whangatongo mamatautu. Lo le tio sa ili malo mai sā mō mana tamua, ile nei fo ia so e Manuia tolu mao toe. Ia, le nā sa mō tō whaafonga iai i ne vaenga o le tātou o nanga, ia, pe o na tōrolo ina ia tātou talafou mai Samoa. Pe ia se le tio le la fo ia tātou niusia, se Fasa o atu se taimiri tamaitai. Ia, le mana ia le tunga tutupe nei e whatau merengo le Sili tio. Mōrau sila fia ame ia Faafetai mōrau ia mo le whaino mai ia e tui Fasa o e tātou mea ia mar whaloalo. Ia,
te le o le fale aonga le na me ni tatu news mai Samoa le ile ua whaatauto ma le sense of humor le President Fou ia pe a fua ia i le President na umatni o tangata pi le lo ata pi tau whapena pi a pula mai pi se pula se tangata fu le talua na umatanta iei te le vai pena ata le fui President o le la sui me le President Fou le pi falling mali tangata pi falling e ma ela sense of humor fu le ta o te le flow fa no ia langa pi this is only part of le ato mai le fatautonga e le te vai tu inisio pi e fa pe mali ia le saunoanga ale tatou io il President Fou io le lua ame a to se melo i o umalom tatou io e fa mole ia o le nale le o va tatu le mi fitu suma fitu minute e te ai le tula e fitu i inisi o tatu forfolanga mo lo tu silafia fa silanga ia o le tatu le vanga uta o le first financial security o le life insurance man tu fa sa mo pe on tam fa ya tu tatu ma o nanga o te tara no atu le tule because o le I have three life insurance so e ta ua le mele le soifua mleola o tato ia on tato tele tu fa mo le tulanga fu le o le umatu le ola o umatu le ola o ia ai vesi ina ia tatu fa nau tinga ina tatu fa nau ele ngata o tatu fa nau ai nga poto ai le ia le tapena tangata ia o siona aso ia na sa wale le tatu wale o tatu maliu tanta ia malu ia le ia le tupe tapena ia tatu fa nau ma ai nga poto ia le aso soifu le aso tangata ia mai ia sina toenga no fo mai la tu o fiola a talu fie teiteia o le vanga le o le first financial por FFS first financial security o lana main product o le IUL po le index universal life e tonu le vanga o le living benefits o le tau o le living benefits o le na tau e le whaangaina i le upo le loan very sorry i le amatanga na wha e le o le loan ai mawhai o no tatu whaangaina o e soi fua pea io e po le ara tu inga to ina te oma iei o le vangara na e te le whape te le tau tongia pea uma le whaangaina i le vanga le o le living benefits e iela ma le cash value ia o le cash value la mwhena a loan mai ai io e mo meo whaalawe whafusei o tu unga lava ia mana tu foi tatu loan mai miani o tatu tupe ale te loan mai ai lau policy e fu le policy o e tongi mawhai au pe meni o le o nga ma o le leo nei vaenga ia o le mawhai o no tatu whaangaina ma o tatu no mai ai o e soi fua pe mo wola o le taua le o ia tu inga life insurance le pe o life insurance ata tu masani mai ai ia se longa e pe pasi tatu ia fa to fai on tatu tala noa i se vai nga tu pe fai na mai tu ai ese foi la no tatu malili wat ia e mi fo ia se temi ia o tau ma fai investigation po le arto inga mai o le arpes fa la vela po le se me pena ia fa to ata mo stupe alvanga la le ia e va lava e le ngata o me pito silin taua o lana living benefits o le product lo ta o IUL e umalai te tonu meia e mawhai o no tatu whaangaina au e soifua ma o wola pea. E le ngata fo ila i na whapea wae e whai suenga e sue lo soifua mano loina po le a pe test le blood test po le ale test e whai e alwatu lava le fo mai le fale
fai ai au suenga a sau e pasi le lei faatatali le taimi e fai ai au payments a sau le pasi ia e mawhai ana e qualify I le vanga o taua o le final expense po le final expenses ia o le vanga na e qualify mai ala tatou le leile wala au pe iai ia I lātou fo'i o lo maua I ngase tū mau, ka nesa, suka, masima, roa tu inga ia pular tu inga mai tū mau fo'i le e ono le pasi ai tu inga tatou ia o lea fo'i la e mawhai e o tangata fo'i o le stage 4 e mawhai o na whai iai le vaenga lava le o taua o le final expenses e fesoa ni tele I o tatou ainga wala wane pe whafsota iane le whetlenga ia mta whara tami whatirua I le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua le wala au wawine iai I le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua Sili mo mata afa ratami fatilua ma le faritua ia sheri fatilua sina o tatou fasalunga o le isi vaenga lea ua o le tatou koko Samoa le Taunu'u mai le vai aso fou le si tatou koko Samoa io e koko le au fai faato'aga le tatou atunuu ia pei o lea ele gata o le tatou leitio o Utah o Seattle o San Francisco ia pei ona ua aga'i uma inana I maketi na io I nei la I California I LA ia pei o le tatou aunaga nei o loo aga'i mai ai le koko Samoa se fulu tālā le tau o le koko o mo oe tupe mo Samoa ia e pau ale sia matou mea o le taulogologo ia o le logo atu iā te outou leai se matou sene mauai not even a penny leai ma se sene a le tatou leitio e mauai paua lea o lo matou sao lea I le atunu'u ma le ʻaufai faatoʻaga ia o le faalauiloa atu mo loutou silafia ia ma o mai ai ia se leni e lafo I Samoa ia maua ai ia faalii fertilizers ia o mo suō o to'i o naifi ia poā lava mea e faatau ai I loutou maau lea ia ma faaauau ai pea le development o le tatou atunuu lona uiga e iai tatou I le vaenga we are a part of that development ai le mawhainanga vea kako ma vaenga o le development ma lea tina e pe a le whataua sau koko Samoa le wa o lau whatau lau koko Samoa o le tatou lango fo ina I le tatou ai e isi po kalame ia ua misi atu ia te au ia ioe si sen mai ia le o le au nanga le fale o loa po le fale ofu I tutono le aio kosen o le tamaitai o Tiolin Asia o le ngō le fale o loa o le J&H retail ua le loa po feo ieli ioe mo I tatou umai I le aio kasoni po le aio kosen ia le na e te maua ro le fale ofu le na e maua mai lava e su'i ai tōninga e su'i ai I whaitanga pule tasi mo e fuila ula ia te wawa mai iai ia maso se mea o loa Samoa e mo e foi tonu koko Samoa e tonu o le ava Samoa o mai le fale e so a male o nanga ale fale Samoa fale ainga mo wai me ai vela fale ainga o poasa I tonu lava o le aio kosen ia wala awane iai su mai telefoni ia ona watu le system ia mo terminate ia o ni pau nao nei vaenga o tatu fasalunga mo lo tu lau silafia a o le au ia me uma o le tatu Asia ua tele taimi e whaamalamalama tua ia te utou le tāua o le vai o le Asia o na ingredients ia e na o le distilled water ia ma le sodium chloride a o lona process atoa ia o le mea lana e le i o iai le malamalama wa'u ma le tāua o le vai I lo soifua maloloina
o le vai mautinoa lava le vai e nati toe whaaleleia lo tino I ona musele atoa. Oe, nati o le wansa e soifua malolo inai o tatu cells po musele o tatou mai e le tumua I tau le lofi vai o le malosi fo le na immune system o tatou e te ena ai whaamai. Po le ale tu inga whaamai Ia e mawhai ele asia pe a whai tatu te whamaoni le ngata le whamaoni le inuina e whai fo statu fsosoni. Io le fsosoni inu le vai auli. Io e ave ese le kofe, ave ese ia le soda, e na le vai auli a te inu ai in between AM PM. O le tae au ma le Afiafi, te inu le vai auli mai a le tae o le Afiafi. Le whangu lea, o le ipu lea te vai me, le ipu lea latu malapusa vai, e mana ia lo amata le lua a fatumu le ipu fatumu fa lua tai au lua le Afiafi Io e ona fapenale ona fai o le size foi le fangu le a uma empty fangu le na tau le fatumu le vai auli Ia o le fangu ana le fero lo ia mo e te mainu a faina na empty fa lua na inu fatumu le aso Io e o se le tele na pe fa lua na e inuina le fangu atol fangu vai e le pe la inu ai uma e te miti te inuina pe o lai e ingura pia o le taua le na o le vai mo tatou malava mo a'u lava ia e te lē le suiga o le malosi le tino ia ma le fa'alogona mai ai le taeao e tau le Afiafi ia ona o le fesoasoani tele ai le tagofie pau ana o siona pona e faisi ona taugatā tele ia o le soifua ma le ola o tatou e leai se mawhaina na whatauina e uma whaalavelave o tatou ainga uma isi mea ia uma tatou mailo le fale whaiva i le fale ia ua uma tua whaalavelave ia a mamai me feoti tatou ia o le mea silingia tele la le vaenga le nā ia o ni ngalo mo sa mo rava ia si mai ale numero le mo sa mo rava ia tatou sa mo fe so ta iane ia le ta io fati e lo fi po i le telefoni fitu tolu lua tasi tolu o fitu tolu lua tasi o lo New Zealand te minei fati ai mawhaia o na wala au iai tatou i fafo o le tele o le whatauina o le vai e whatau o tui fafo to tongi a tui fafo vai o latou ainga i Samoa o nei le tau fi i Samoa o le tau o lo whatauina i le vai e tatou Samoa e ono se lau fase fulu i le pusa ono winga e tasi le pusa e ei fangu e totonu e wha e ono se lau fase fulu moro tu silafia ia wala awane ia le tamata ia fati e lo fipo i le telefoni fitu tolu lua tasi tolu o tatu lava o lo i Samoa io e nau i le soifua maloloina ia wala awane ia mo le telefoni ia martamata ia fati e lo fipo na ia mwhai o na o atu ia te oe ia whamanuianga o le navai. O leo te nui le vai. O le te tau sa o te oe, te minei o te inuina le lua i puwha pere tai au, lua le Afiafi. E le ngata fuila ili na ia a o lana cream leo ta ua o le Renew 28, lea. Le Renew 28 e au ngā tele mo le blood circulation i le skin so e ngā lue mai tutonu ia le afoi ia le vai le liquid le vai le o le kulimi po le cream po le gel ia pe o fafo skin o tatou so se vaenga o lo tino o fofonga o fere vaenga o lo tino o lo ia tele tu leia me fuli le fa pe fa au le iei oe a ti leia me o le vanga e au ngā circulate ai le toto e a fuai on a lo winga na lo na ingoa o le Renew Renew 28 o lo no winga after 28 days o nga e whanongoina rola ia lea me ngā ringa whaingoa pina o le Renew 28 o ne whanongoina rola ua ieri swinga e le ngata i o fofonga o lo tino e o ngā ia i latu le arthritis o le kaut
la tu uma ia e tino fono forma mili ai o tulilima mili ai o meio tapulima o vai o ao tu low e le ngala nga o le chale e inu la le vai ai fa ngale chal ia mo le tino tatou ua tolu sumatas minute to e lua sumalaiva minute ia ona taunu mai leo tatou malo io e o nei ele tatou malo fo le tatou paanga masani faisi umi ona le faauauina le tatou ia ona o le pisi foʻi o le alii feoaʻiga sa feoaʻi ai nei le la ua maua si masele sia ia lea o le atu e faauauina ai le tatou tautua ma le aunaga ia faatasi ma le susuga ia palii ia i vai aso taʻitasi tala le Tuilaepa le ua fitu tolu tasi to e 2 minute ia ona gaʻi mai lo lea o le tatou malo feagai mai tatou i lenei aso. O mea uma ia o te talanoa atu ai le taimi lenei le atunuu e pei e manaia le ae tasi le vaega o lena tatou faalogologo i ai na faaulu le tagi a le alii peresitene le alii peresitene o fepuleaʻi na faaulu le faamasinoga i se vaega le tumau e faauauina ai lana galuega o ia o le peresitene o le faamasinoga o fanua masuafa peitaʻi o lena sau ua teena na teena e le faamasinoga ia le ae tasi a le mea e pei o lea tuaʻia e Tuilaepa ia le vaega lea le mea o le ola tau i masui o fiamē me le leina o fai atu pei ani tamaiti mea le laagaʻi ai le mea tatou o tuaʻia e Tuilaepa fai mai ua tau mafai fiamē e tau i masui i le peresitene ia ropati ia fepuleaʻi ona ai o fepuleaʻi lea na iai tonu i le taimi o le faamasinoga o le suafa faamuinā ou te matua o le iloa mo malamalama po fea tonu lea e pese mai ai ia Tuilaepa i le vaega lea o lana tautinoga ua ala ona faapea le taumafai o ia e maise lava la manatua foʻi le lua vaetolu le vaega o le lua vaetolu mai faapea Tuilaepa paua na o avanua e mafai ai ona ave ese se tofi peresetene po se tofi palemia po le lava sisi tofi maualuga e na o le maua o le lua vaetolu o le palemene ia ma le palemene latou te faia o lea la pie foliga mai ua ai me Tuilaepa ua ave ese saʻo ae le palemia e le tamaitaʻi palemia le tofi peresetene tasi na mea tāua ai le tatou tanoaga i le afiafi lenei e faamanino ai ina ia ave ese i mafaufauga o tagata le faamoemoe lea ua ave ese faamalosi i le paoa o fiamē ia le tatou le lii sa fai ma peresetene le aga o tuuaʻiga na o lea ua tulaʻi mai i le temi nei ua faaogā le malosiaga ua faaogā e le faigā malo e maise le tamaitaʻi palemia ua ia faaogāina le paoa lea ave esea ai tata faigaloga lea la ua oo i le peresitene na faapea lava tagata e lē oo i ai le ave esea ae afua la ona ave esea ina ua uma lelei talanoa i le tamaitaʻi lo ia sili toe silasila i le tulafono toe vaavaai i tua i le tasiva valutasi toe vaavaai i le tulafono na pasia i le lua o na uma lelei na tapena mea uma e leai se tagata na sauā pum na ua uma ona tapena uma lava vaega uma ae te silafia sa moa o le tulafono ma le tasiva valutasi i le lua o aina faia le malo na uma atu nei o le lava lai lalo o tulafono a le malo na uma atu nei ia faaiʻuga pei ona tapena ina nei ma o lea la seʻi saupea ia le susuga i le pali ia ona fesili le faamanino iliili pe saʻo o fiamē
o whaaonga e fia melo na pawa e ave e se ele presidente tula ni. Ia po le hase tulanga wha le tula fono. Ai o la uleva ai. E le i o fia me i le ave e se o presidente e au noa ma le la asia o vaenga uma o le tula fono. E le i mawhai o na whaia e le au noa ma le tala noa i le tamaitai lo i Sili. Wa o le lo i Sili ia pe o ia na te Faatonu folau le whainga malo. E le o lo la te tununga e le mawhai na la asia e le tamaitai pale mia le lo i Sili. La asia e le tamaitai pale mia tū la fono uma na tapena e le hero pipi. Na uia uma le tamaitai whato a whai e lo le decision making la. So le ala tatu tilo o le no o te manino foi o te tas e falongo ia Tuilaepa le lau tango ta atu sita mai ki lipilea ta me nga mulmule e fa fonga iai i le si fonga o ki lipilea nga i tonua i le turanga lea si tatu falongo ia Tuilaepa na lon si fonga usi mina fa fonga le o mo foi on tango fia el Parlamento na o le Parlamento foi na mesea ia se famsin Sili por presidente mai on tutti il palotto le governatori o te la mona la o le mena o le mantom foi ai fia me mal baki Lentom foi ai awani fa to ina mato el to sama tawai len foi fa uma fa le on fa awon fa to foi tinaria mato al fa vai foi na len fa maloro in mo mau to va to fa maloro foi o lo tam faia fi le la o le faia se tu la ngal fa vai le la o ana i lo tu sa o si an fai mo o ba ta pula la ma tu te malato o se mata upu o iai ia le tu la ngal fa sna le tutto tas wa fai mo fia na vese le plestene se wala fa pe o fai mo fia na vese ia so se famsimo ai maisia le wala le o fai ai e ston fa malolo umma famsino sapo e la wala le wa fai fime o taulona ia fa malolo umma famsino sapo lo no winga o le fai mua ia le fa masino o i le presidente a saulo i tane singola ngai mai lo fa masino mo sa mo fa malolo ia nau tu fa fonga mai samo ia si le pe foringa mai ua alu solo ia le finangalo Tuilaepa ua sasa solo lona finangalo ala winga la le tala tatu o nanga mai le amatanga i le tāua o le tatu wawa i kitoa i tula fono na poupou mai i le amatanga e le vaenga ia e le vaenga ale o tula fono uma nei na tau mawhai e pui ai le mea tele o lo tau mawhai mai ai lea la ua le Taunu'u ina ua whaia ina ma Tuilalo popo i le pālota na umatu nei. Sa mope a sila tutoa. O le tapena ina o mea nei, na tapena ina i lunga o tula fono. Na tapena i lunga o le whawhau o tula fono e pā pui ai le mea tele o le a ngai mai ai le whainga malo taruai. Lea ua sa ili maalie, lea amatana mataratala. Lea amatana mataratala whaitoa. O le tasi le nei whainga o le whabai i tula fono i e tolu.
na tausisia ai le mele o le lua o vaitolu. O le lua o vaitolu lea na whaapea i lava pau a leo le whaituto ai mau. E le mawhai, ona toe tango fia, se mea e whaia e le malo. Ai, o te toi pa ia sa moa e le tūlanga lea. E le mwhantatu e se matala le tuspa ia. Io, pei tau te oa i mea fo ia, o mea tatu te fau. E le mea maalie la. O le foi tatu te whai atu na fau e la tau mea. Ai a tala noa mai foi. O mea na fau e le vaenga le e tula i maritamine. Ai ala lau na ese me lua. A fe sili le fa se furu tausanga, ma le lua se furu tausanga, ma le lua tausanga, ma mea na fau. O ai e tonu i aile upu fau. Sa moe le ele o te le whaatauanga vale lau tautua ina wha le mafau o lau whaafonga sa moa. O te le whaatauanga vale i lau tāpenanga i le tautua ina wha le mafau o lau whita whaafonga. Le winga le no fifia wha ingoa lau pokalame o le Fasa le vale. Sa. E Fasa le vale. Ai le taimi. E sawai. Ua leva o no tātou tilo, mo tātou wāwai. Ana le whaate ia, le tūlanga o saina komenisi, ma o lātou wanga i atu o tātou atunu. Wānei. Lea pe ua whetoi i mea nā. Ua pe ua amata na whetoi, lea i atu o saina i to tonu o tātou. Eisea, e o ofo i a saina le atunu o saina. Ua mate ia e saina. Ua i loa i tangata Samoa, le mea ioe. O le a le mea. E alo lofa Samoa i ana mea tō tino. O ana mea tō tino. O lana nganuu, o lana ngangana, o ona lau whanua ma lau ele. Mea nā le una uta ua upu o ana mea tō tino. O mea na tō mai i le tino. A wha matala le tangata Samoa o mea patino i a te ia. Ia le nā. O le mea tō mai le tino. O le ale mea tō mai le tino. Wha matala i le iwi o atamu na tō mai le tino. Nono winga. O lauanga nuu. O lauanga i whanua. O ele. O lo tino. O vaenga o le tino. E le te taura i se tangata Samoa. O na whaatala le i vaenga o lo na tino. Asia, o leo whai mea whaapunga, o ana mea na tō mai i le tino. O ana mea tō tino. So o se Samoa lavala, e a wau i ana mea aua. I a aua ne e latu le tangata e se pule ai. I a aua ne e watu le si tangata sa o loto ai. Aisea, tau te whioti tai au, ai whananau pea, ma whananau pea Samoa. Aisea, o le i unga o le lalurangi, e le se whea ua oe, le se whea wau. Tātou te le iloa, po o a whea e umai le lalurangi. O le mea ngata i le atua, a o le mea ngata i le iloa oe mau, ta pu e a tātou mea tō tino. Tāo fiofi e tātou mea tō tino. Aisea, so le o vaenga o tātou tino. A o ofo ina mate tino tātou. E le tongia tātou le sami, e tuu le fasi ele. Ai au tātou feo lae, ua le aini ele o tātou. E ole na, e fasa le vale. Ai ei le taimi e Taunu'u ai. Lea la o tātou vavai. Lea la o tātou mata toa. Se tātou talanoa. Po o fea pe ai se a la ua mawhai e fia me. O na ave ese le prestene. E au noa ma le pale mene. E au noa ma le lua o vaitolu. E tā ua le tatu baba ai to i mea ia. E se i o tatu manu lango. Lea la pila tu lei mei Tuilaepa male he ropipi. Lea ua whai le maso le mea. Lea ua whai le power le mea without 2/3 of the parliament.
A lela fōringa mai ole a whai I le maso. Aisia, a le o tū le u whaito o tasi e fia me. Ia le whai unga e ave ese ai le presidente. Le mea ta ngata na o le luo vai toru. Wane, ia, se tatu whalunga longo le lei. E tā ua na I mea I Samoa, mō le whaafonga. E te alofa ia o metotino, o te alofa ia o metotino, tātou te alofa uma. Ana alofa Tuilaepa I ana metotino, ua leva na whaapeane. Mana tua fo ia na tala, fia me, male whainga malo, sanga iane ai o le tai, le malo le nale. Le malo le nale, mātou te lango lango. O fea la o iei upu matala. O fea o ta oto ai le malo le nale. Ai mātou te lango lango to I te afe pasene. Le se lau pasene lana lango lango I le malo. Te le lo famtala. Ua neila. Lea o ta tuloa. E pepelo upu. E whaalata upu. E tau whaavalea upu. Ne ai masesi. Whapeo le te whaafonga mai lau tau tua mo e nesu. Si e mai ngā rasa utara pe a whapetele I whaalongo le tala lea Tuilaepa. Le malo le nale fia me. O ane ala matu lango lango atu. Ai se vai le la umatu fo ni tausanga. O fea la o to le lango lango. O fea Samoa. Au le mea tonu ana o le te fea tuai. E tu mu le tala pelo upu mtala. No fo malau le stangata pepelo. No fo ma fa ingoa. Ia na sa lima selau. Pela tarata ile afe. Pasene na famta. Yo tatou foi. Pe o le mawalunga pasene ta tala nota mi so le selau pasene le mele. Selau pasene. Pe o na ngata ai le tatou fa pasene ina o se mea ua malie mata I vai. Ai asi mea tatou le nauso nei. Pa ova malua selau ai lima selau pasene. Ua afale afe. Afale afe. Leo te whai te o ele te whalongo mai. Le ai masesi au tau ele I whalongo le upulea. Ia o tau le na le malo le na o ane le sanga iane na ia. La matu lango lango. O fera ni lango lango ufa pena whai. O fera ni lango lango le atunu ue ufa pena whai. Mea le ta urtal pelo. Ai vai e nofo mwhai ngore sanga tau king pelo. O ele na whai ngoia king pelo. Lauli. Se fa utala iai. O ai o tātou le king of king ne mei. Le atunu ue Samoa. E teilo. E tau wisolo ta mawhau I tangata latu te lango ina. And they 100% praising him. They praise him. E vene kia o ingo ia papastui. Saure li urupo le mwhi me o I ta maiti. E li atun tau sanga o walau ia papastui. Kei lo le mea Sili le na leanga. Ua ifo I tupua le tatou atunu. Ar tasi le nā sala tele le nuu o le atua. Na ino sia le atua lo na nuu. O lea. Mo le tangata ia vanga le mawhauwhau. E ifo I tupua. E ifo I tupua. O lea le mele tupune I. They praise him. Praise him. Praise him. Praise when the sun goes down. Praise him in the morning. Praise him in the evening. Why? Ua tua I mea ia. E le ngalo a sole. So ta le titia. Te alu ta te taata e le Afiafi pe te alu tifanga. Talu atu le po le Afiafi. Whalongo me alo ta tina I tua. Pa o atu tua. Po le sefe po la se mea.
Sole. Fere ua lewa la kale kasi kare furu lua o Fasa e iei ni po ako. Ia o ka papemele sa kala e sa kifanga. E pa wale kala ua. Koe pa ola, anu e kifanga. E pe ke koe tau mai luta mafau mea ia. Ai, o te whaanoa noa te ele whapea o te no form of praise supporter self fast. E te tau foi na o ina supporter self fast ia. A ole mea sili le ana whaanoa noa te le loto. Pe ua o mai fore le ua ngalo le mea moni te tau na o e support mani me le e sa mo ato o e support le proketi lea. Ai vai e o a inu. A le avatua ne la se miliona. Ona o le tangata e tō tasi. O a wha uto. O a tala tu te o tō mumu i le atunu. A le solo muar tō o e lango tangata o lo tamwhai e leanga proketi. E Manuia ai sa mo atoa i le taimi e tasi. E tasi le taimi e develop ai sa mo atoa. O le ale taimi. O le taimi ai. E isi o tuai le $1 million. So le kafefe so le. O le taimi e isi o tuai le tupe. Isi o e whale a lupo. Isi o e whale a pata. Isi o e whale a liri. Isi o e no matonu. Isi o e no uma. E o tira wha. Ina ua o tira wha tatau a le tumalo. Le wha maoni te teifono. Le wha maoni le whailau tusi. Hawe la ua uma na Faatonu ua pio le whale te tele. Matango fia o le whale o le Faatonu usole. Whaasanga i tonu a mai whasa. Whaasanga i tonu a mai whasa. Au matamata tu fo ila le whauru whalenga o le whasa. Ole la foi le ngona lungo le ngangi fo maunga numero. Maota o ka se fale sole. Miliona montupu o lona winga. Fo ia tu le lua se lau. Au to e o ale nu ta pena fai me sili. Fai le mea mautu. I to tonu i ele. E alu ale tupe e alu i ele. Ma whanua o le tumano. Ai vai le uana nofo foi ma fatu le tala. Ma lai filongia. Ma ota o ma lai filongia. O fera o vai atu ei, o ma ota. O la ude le marito. O ma ota filingoa, o le ingoa, ma ota fono, o le tumano. Ele o le tumalo. E alu le lisi i le tumalo. Ai vai le lavo uno nofo ma fatu le tala. Tanu e la auli le nei o ngā ele tele, fai e ma le fale, o lona whanua, o ana mea tō tino, o le lisi foi, e alu i ala auli. A le lava o sau la auli e wha matala mai le tala, o heila tatu te tatonu iai. Se o tato whauta iai i mea o tūra i mai lo tato o tinu i te mea. Fale a onga tuai tato. Fale a onga tuai tupuranga laiti, tala vou ma le laiti. O to inga fale a onga ye mo o mia e a onga i to inga pepelo vapea. O fea o iaile lango 5%. O fea o iaile lango. Ale al mele sue. E sue lavale ai o le tangata. Le lua se furu tau sanga i anta pena. Le na i Tuilaepa. E wane faseina se tala e fai atu. A wane faseina se tala. Lua se furu tau te lo oto. O le mea na ta pena wha le mawhau iai le vaenga. Tuilaepa ma le vaenga lea. O le ale mea ta pena iai. E wha malieina na o ni tangata na o ni vaenga. Ai le mo sa mo atoa. A fe Sili nei sa o ngā Tuilaepa moa. Nei ai. Nada. Nei se mea. Nei sa o ngā Tuilaepa mo matua ai. Nei se mea.
Ai wata te mai o ole le tunu o he. Se mea. O lo tatu ne malama lama ma fau mea ia. Na. Tatu malama le ia. Ele I whapena whiola e rato ndangata milionea ni o lato ainga. Le aina mai I lalo development le o te tana no so ai. Na yeise ainga o Samoa. Na lato ua regular people like me and you. Na to yaini miliona ta la I utu. Na to maua ni tupe whapena. Na mato mo ni whapena. E laki se ainga yeise lua afe se panki nāt. Ya ma te mili nei. O le an me uturai mai. Million. Once you have $1 million in your pocket, consider yourself you a millionaire. Millionaire limoni. E sao? Le ana fai mai lantala le fono e le siaso. Masani le miliona. Ia. Ia. Te whauau tatu taupu o lea ua mari tatu malo. Faafetai ia. Whaamala atile la whafonga. O te manatu Samoa lau whafonga ia Faafetai o lea ua wa iatu le ua mari tatu malo sunga I le Papalii. John Taimaleagi Afele ia o le tatu wo o le tatu paanga ele o se tatu malo ia ele ngata foi tu tonu o le tatu o nanga nei ia o te loisi o nanga ia pe o le la program masani ia maleli o tui e Faafetai maua nei avanoa ia e tala noi nai ni mata upu o ngaonga foi ia wa lava le whaafonga anga o e Samoa le atunu pele ia whatarafat lau sunga Papalii Faafetai ia te o lauso ia e tusa foi ua mai se unga foi lefta tatu e feiloi ia po ua atua nei le masina ia ona o le pisi o le skieto I lau fealoa I fa I foi o le anga mai nei o Australia ia pe o le ua maua si ma lea ia e fa ua waili ta por kalame ia ua lava ia le longo pui li ia o le tatu watunu ia ma le avatu ia lo lato no nofo si la fia tu ia le nei avanoa si mai le tofa ia ma faatalofa mai I lo tatou atunuu ma le faaloalo o lausuga pali Aftai, alo soifua ma le langi mai lau sunga Tuilaepa. E wain tā fo'i le ia le usoli ia le maliatoa. Ia io sa maliatoa ma usoli ma mango mo la siu fanua. Ia a talo fat fo'i le pa ia maulunga le tātou po kalame. Ia tātou litio le siu fonga le tai au fou. Tūlanga whalupe. Ia whapea fo'i le whanu whapi fo'i lau whawhiloai ma. Ia wā fo'i ia le whaafonga mai fo'i le pa ia ma le malo si o tātou watunu. Ia o loo mau mai fo'i tā whaasoa I le nei a uli. Ia malo soifua malo lange ma. malo faafetai faisi pisi o lau sketoli ua le ua atu pe ua ele mau lelei le I aukilani ua tele le valaulia ia e faafetai ia ma foisi nei avanoa oa mai le tau oa mai le aiga I lenā I tulagi Ia waftai ia o loo manuia ia nei fo'i tūlangi o le laulangi o loo mātou. Au mau manu foi nei au kilani New Zealand. Ia mana ia fo'i le tau. Ia mantua fo'i le ua matan sau le tau e vela fo'i nei New Zealand. Ia o le teimi nei o le sama ia mātou. Ia o tau mawai atu fo'i le malulu lātou. Ia le ua a matan na ngai mai ia le tau mafanafana. Ia mana ia susulo le lai nei ia mātou. Ia fai fo'i mataulu nei timu. Ia o loo matangofia pea le alofa ma le anga le whasoa o le tua mo I tātou. Ia le leola ia soutou soifua. malo faafetai io e fai foisi pisi o matou le weekend o matou nei pali ia pe sa tau faofisia matou tamai e kalesi tonu le pulenga ia se teimi foi ia ona talanoa le mo le ia e ua manatu pali
Ua tele mea o lo tule mai le se taimi le si tau ngaloma atu le mau isi se mai le tatu atu ma mea o lo tule mai. Ai mai se lava i tulanga wha tula fono. Ia e Faafetai o le maua i na ia vanoa ia malau sunga. E wha manino ai ia na i vaenga i mo le nofo sila fia o le tatu atu nu. Pe uma o le aso e le sa whatautoa ai le tatu President Fou o whamsino o whanum suafa. Ai pe o tele i maua o te o mai tatu ofisa nei ele maua. Le whaatautoina o le fionga i a le sa tele rapi va ai e whai ma Presidente. O le whamsinonga o whanua masuafa o tatu o Samoa. O le aso fina ngalo i a inga o tū la whono Fou o whanua masuafa. Lea na pasia ele pa le mene i a te sema lua o. E tala whea ngai ma le whaai unga ua whaia nei. Ma le suia o le Presidente i le temi nei. O naso fina ngalo wha mole pari. Alo Faafetai, ia o te langona o le tae au nei le sa whaatino ai le whaatautonga o le whionga ia le sa tele rapi wa ai. Ia e vea ma President Fou o le whaamsinonga whanua maswafa. Pe ona whaatauto ai i luma o lana whionga i le ao le malo. Ia pe fo na maita watu sa awai le fono sui tofia. Ia va pe fo i le whionga te maita i pāle mia ma le kāpeneta. Ia o le whionga i le whaamsino Sili ia ma li imata maita i o le whaamsinonga. Ia le ngata i leo le whionga i le Faafetai. Ia mas nisi o sui ma malu o le pāle meni. Ia vata se fo i mainga ma wo mai ma sanu lesa mata atu fo i le tai au nei. Ia lesa a wai le whaatautonga o le whionga ia le sa tele rapi wa ai. Ia vea President o le whaamsinonga whanua maswafa. Mantua fo i la o le manino ia le tulafono whaavai. I lalo lo na mta upu tasi o whaati. Mantua o le mta upu lea. O le mta upu lea le whatoa whaofi nei le teunga o le tulafono whaavai. Le sa whai le lua afe lua sifuru. Lea ua whaofi iai le whaupunga lea ma le mta upu lea tasi o whaati. Ia lea o le tofinga o le President o le whaamsinonga whanua maswafa. E tofia e le ao le malo i lunga o le whautuanga le pāle mia. Pali whamole, o le swinga lava lea na swinga lava i le malo taluai. O le sao lea O le swinga lea sa whai e le whainga malo taluai. Ia le sa pasia i le aso suli mo te sema lua afe lua sifulu. Lea lana whai e le te unga le tulafono whaavai. Ma o lea la ua se e mai iai le tofinga o le President o le whaamsinonga whanua maswafa. E tofi e le ao le malo i lunga o le whautuanga le pānemia. E fōula tūlanga lea e fōula tūlanga lea Tuilaepa. Mantua fo i le tulafono tuai lava sai ai le te ua le whaavai i le tausanga luafe lua sifuru. O le tofinga lava i o le President sa ngafa ma le komisi o whaamsinonga. O le Traditional Service Commission. Le sa whaululu le whaamsin Sili. Ea o le tofinga la le President sa i lalo tulafono tuai. E fautuaina le komisi lea o le malo le tofinga. Ia me i mai loa le teuteunga le ua whai le tulafono fou. Le teuteunga le o le whaavai sa whai le lua afe lua sifulu. Ia wawe ese loa le tulanga le na. Wa le to e fautuaina la le komisi o whaamasinonga le ao le malo e ala le tofinga o le President o le whaamasinonga whanua maswafa. A ua se e mai la le tiutele na i le pānemia. O le ua lalo le malo si anga le pānemia. E na te fautuaina ai. Le ao le malo. I se te tau na tula i me le tofi o le President. O le whaamasinonga whanua maswafa. O te langona la. O le tofinga o le whionga i a le sa tele rapi wa ai. O lalo la le mata o putasi o whaati pui tasi. O le tula fona teu le o le whaavai luafe lua sifulu. Lea e whaavai e le tofinga. O lona winga atu singa ngana whaafai ngofie. O le tofinga o le whionga e le sa tele rapi a vea ma President o le whaamasinonga whanua maswafa. Sa tofi e le ao le malo i lunga o le whautuanga a le whionga le tamaitai pānemia. Pe atu singa ngana whaafai ngofie tu sai male ta o tonga la ta o to mai ele tu la fono ile tasi o fa di pui tasi la foi la manino ai ainga
matu'utu'uga e tatau ona tofi ai le presidente o le fa'amasinoga fonua ma suafa lea e tatau ona galue e avea ma se ali'iloia mo le fa'amasinoga mauluga Samoa ia po le sili atu e le 10 tausaga ia ma tau ona avea ma se matai Samoa ia mafai le tautua foi lea i le nu'u ma le aiga e sili atu ma le 7 tausaga ia a taola i le tulafono fa'avae i le fa'asinoala le sau ai Tuilaepa o laua fa'amalieina le vaega lea o le tulafono fa'avae e tofi e lea o le malo i luga o le fautuaga a le palemia ua o le sa tofia le feoga le sa tele rapi va'ai e lea o le malo i luga o le fautuaga le feoga ia fiame feoga le tamaita'i palemia a se'e mai fo'i la i tausaga ina ia fa'amalieina tausaga e avea ai ma lo ia mo le fa'amasinoga maualuga ia e lē toe taufisiligia le feoga ia le sa tele rapi ua leva na avea ma lo ia ua leva fo'i na avea ma fa'amasino o le fa'amasinoga maualuga a Samoa ia ua a maitau mai lausuga a Tuilaepa ia ae le'i tofiaina le feoga ia le sa tele rapi va'ai avea ma fa'amasino o le fa'amasinoga Samoa le tasiva i vaono ua leva na galue le feoga ia le sa tele rapi va'ai avea ma li'iloia i le mae atu ai ona aʻoaʻoga ia le atuloa galue fa'aloia ma o le foi sa avea ma presidente o le sosialoia society aloia se tasi o vaitaimi ua leva na tautua ua leva na tautua le feoga le sa tele rapi ia se'e mai loa lea o le feoga le sa tele rapi va'ai na ua tofia ma fa'amaonia e le a o le mālō lana tofiga i lenā vaitau e avea ma fa'amasino le tasiva i vaono fa'amasino la lea o le fa'amasinoga fa'aitumālō ia ma se'e atu ai ia avea ma fa'amasino o le fa'amasinoga maualuga se'ia o'o ina fa'amālōlō retire i le 2.7 ina ua ausia fo'i tausaga e tauna mālōlō retire ai a le te manatua temina o le 2.7 ua le temina sau ia limitagaluega ia e o'o i ua le taimina ua aulia e le feoga e le sa tele rapi ia tausaga o le matua o le soifua e tauaina retire e lē i taitai ona te'a le malosi o le toeina e fai o le ma'ai o le mafaufau a o le malosi o le tino e fa'atinoina ai le galuega ia e ono tulaga lava i tulafono me se ai le tulaga lava i le tausaga fa'atapula'i ae ana iai lava le agaga o le feoga ia le sa tele rapi lenā vaitau e toe fa'auau pea ma fa'auau pea lona tofiga ua le foi tetonu te lē ia o le agava'a ma le mea alofa le atua le i le feoga ia le sa tele rapi e lē tau fa'ailoaina e ilogofia lava i le taimi sa galue ai i le fa'amasinoga ia me se ai pe a silasila i nisi o le tele o fa'ai'uga sa feagai ma le feoga ia le sa tele rapi ia o fa'ai'uga lava o lo'o mai ai le loloto o le silafia i le tulafono ia ma le loloto o le tofā ma le fa'autautaga ina ua fa'amālōlō retire la le feoga le sa tele rapi 2.7 ia piki mai loa e le fa'amasinoga maualuga nauru le ana fiolo le feoga le sa tele rapi galue aiga e le fa'amasinoga maualuga nauru ia ua penefiti ai fo'i le fa'amasinoga maualuga ia nauru ma le atunu'u o nauru ia ona o le feoga le sa tele rapi va'ai le ala o te maitaua o le 2.7 mai le 2.10 lea sa galue ai le feoga le sa tele rapi va'ai le fa'amasinoga maualuga lea nauru ia o mai loa le 2.10 toe piki mai loa e toe tofia mai loa e le tatou atunu'u le feoga le sa tele rapi va'ai ina ia fa'apea ona toe saofa'i le fa'amasinoga maualuga a Samoa ia e temina e le tetele fo'i o mataupu sa tula'i mai i le mataupu i le tulaga le faigā palota lea la sa toe tofia ai le feoga le sa tele rapi i le 2.10 e o'o mai lava la i le taimi nei ina ua tofia le feoga le sa tele rapi e avea ma presidente o le fa'amasinoga fonua ma suafa o la lava se ei le feoga le sa tele rapi e avea ma fa'amasino o le fa'amasinoga maualuga ia atui fofo'i la disi aiaiga lea e tatau ona o ia o se matai Samoa ua sili atu ma le 7 tausaga talu ona umia le suafa matai ma fai le tautua i le nu'u ma le ekalesia e lē tausiligia na mea lausoga Tuilaepa o le feoga le sa tele rapi o le tasi lea o matai tāua i tonu o le afio'aga o le aluga ma le falefā o taua i le afio'aga o sa taua ia lea matai mai le feoga le sa tele ua leva na umia e le feoga ia le sa tele le suafa le sa tele ia mafai fo'i le tautua i le nu'u ma le ekalesia ma tulaga uma e peona ai le aganu'u i le tulaga lava la tusa ai ma le mele ua mai lausili lausuga Tuilaepa
ile ta tianga le ta oto ai fa sino ala le tasi o fa ti o tu la fono fa vai ia ele ai ma se me ono fisilingi ai le to finga ma le fa vai fa le tu la fono ia o fa vai na le to finga la finga le sa te rapi va ai e mo servia voi la sunga Tuilaepa ele fo ia le sa te rapi va ai le fa sino ngo no ma swafa o le telo taimi se e mai le sa te rapi mai lo to finga al fa sino ma wolunga sa fa i la lo fa sino ngo no ma swafa e ve ma presidente o le fa sino ngo no ma swafa ia ele fo le fionga sa te rapi malai le to fia ina ia o al tele foi o mata upu lalo le famsino fo noma so fa mi se lava le famsino ngapili io le fionga sa te rapi sa ngafa mai e famsino mai ya uia ele ngata o family ina uma anga va fa le tu la fono e fa va e to fina ai tu ifo fo ile anga va o tangata o to fia to finga ia e matua se lau pasene wa to uma me uma o le upu moniana a tu foi la le ile mai tau atu ile fionga sa te rapi le malosi la ia o matua malosi o tangata a le ngato le ai o le mafofau ia o le tino le fa tino ino le ngaruenga ia Faafetai fo i le fo ta mali o le atunu ia o loa lana tautua le faamasinoga a o le lava ta mai tau atu Samoa o lo fa tino pe le tautua ma ile sense of humor ko inga ngei le kafarongo atu ia i lana toe tala o le sa lava le la Tuilaepa nei o lo fo tau sanga o mafuta mai la feonga le sa tele o ia i le galuega ia o le feonga lava la ia le sa tele o le toina e faitala mali a ona lua faasoa ma sa tele pe ava pe o la ingu se lua ipuki po le ale po vai se lua tau mafutaga e te fiwa te ata ia le sa tele ai a o le sa fai mer ko inga i lungo le bench ia o makua sui ia le sa tele pe ia ke lua le iuki a Tuilaepa e makua i sui ia te mina ke o fa pe te le lo por tangata le sa inu nge ia le mai puki lo sa fai mer makua le lo ma ia o winga na le vionga le sa tele a o te mi e te fao so ala pule so ala a o te me fa tino nga wenga sa fai mai lunga no fole o le famsinonga ia o tulanga foi le la sunga Tuilaepa ina ia wani tilo fia nga wenga va famsino o nga ele ta usiringia ma usilo fia o mai la tunu la o le famsinonga e sa ili ia ile Hamilton mai te tau ona ia ile fa tuanga ale atunu i famsino lo sa fai mai ai e sa ili ai ia le Hamilton i mata upo lo tula i mai in fa vitau di o tulanga na i la vionga sa tele o leva na mafuta nga rwe tai la sunga pari o le foling me o lo tuma pea le mau la fionga pula i atila ele fea ia i le vaenga ono fitu pui ono o le tula fono fou o fa masinonga o fanua masuafa malea ia inga o le tula fono fa vai e ava no aile ave esea ele au o le malo o lona tofi perestene pe a maua le lua o vai tolu o la so fina ngalo i le vaenga le la sunga pari taua i o le mele o mai la Sili la sunga Tuilaepa mantua foi ia o le wa mai nei fina ngalo o le sa vea ma presidente le fionga ia pulea i atila le wa mai nei lo na fina ngalo e sori tu la fono ma sori fa vai le fa malo lo ino ia o no le le fa malia ina le tulanga pe o tautala ia ile tu la fono fa va tu la fono fa vai e mo mia le luo vai tolu e o le marianga o sui o parliament i va ton failen fa malo lo ia ma le tofi presidente o le foi mai tau atu la sunga Tuilaepa o le foi e tele na mai foi saunoanga nisio a me sol taitai o le tuangai ia manisi fo fina ngalo o le atunu le mai tulanga le mantua ese me la sunga Tuilaepa e manino ale e manino al tu la fon fa vai wale ole tulanga le lua vai tolu fa malo lo el presidente fa sinonga o fa nua maswa fa to atu nei to no le tu unga tu la fon fa vai lua fe lu sfur ele ia ile tu la fon fa vai tuai a mantua la tulanga paulava le e paulava fa masino i lalo tu la fono fa vai tuai e paulava fa masino e mo mi ai le lua vai tolu fa malo lo mai ai i lunga le lua vai tolu so i malo le parliament o le whamasino Sili ma whamasino o le whamasino ngā mawalunga Supreme Court Judges ia ma le CJ i lalo le tula fono tuai pauna o whamasino
e refer le palemene e sa ili le lua vai tolu e whaamalolo e pe a whai o iei ni tūlanga fo i a whaale tonu o tūla i mai whaatinonga na ngā ruenga e me sere tūlanga fo i le o le lava le manos e male o le mawhau whau ma le tino e whaawawina i le ngā ruenga ia ona avele le palemene sa ili pe au sia le lua vai tolu e whaamalolo ai o le tūlanga la na iai a le mele sa tupu mantua fo i le mta upo le presidente le whaamisinonga fo noma swafale sa ave le palemene ma fa pesa ili ai le lua vai tolu e whaamal e pe mal whaamalolo pele ai ole upomonia e sori fa vai le mena sa fai ona e le au fia le presidente o whaamisinonga fo noma swafa i lalo le lua vai tolu le sa ili le palemene e le i au fia ai le presidente na o whaamisino Sili a ma whaamasino o whaamisinonga maualunga la si pela mai lalo le tula fono fa vai e lo ia le president o whaamisinonga fo noma swafa le ala na fai e lava le fai unga ia lena mafu ai na toe whaafainga ruenga le whionga pula ia tila vea president o whaamisinonga o fo noma swafa ina wale maua le lua vai tolu ia e sori tula fono ma sori fa vai le mea sa fai e pe o lewo whaamani noa tua le tūlanga o le tula fono la tau ia o mai loa le tau te unga le na fai te unga le na fai le tula fono fa vai le lua afe lua sifuru le ala fato atu ai to tonu le mea lea Tuilaepa le fato atu ai to tonu le tūlanga lea e ta tau na mo mia le lua vai tolu e fa malolo ai le president o le whaamisinonga fo nua masuafa pe a fai o iei ni a mionga ua whaatino wa le tusai ia po wale ato toa fo le malosi le whaatinonga ngā ruenga o le te unga la o le tula fono wha vai lua fe lua sifuru le ala ua ave ese mai whaamasino wa ave ese mai whaamasino o le whaamisinonga maualunga mai le lua vai tolu lea a ua tuu i lalo i le komisio whaamisinonga o lona winga o le whaamalolo ina o se whaamasino o le whaamisinonga maualunga e leo toi anga ila le palemene a ua anga i le komisio whaamisinonga i ona whautua ina i leo komisio whaamisinonga lea o le malo ai paula whaamasino ia ua anga vaa i le lua vai tolu e whaamalolo mai ia i le palemene e na o le president o le whaamisinonga vonua masuafa ma le whaamasino Sili la lai manino al tūlanga na le tūla fono teu o le whaavai lua fe lua sifuru o le mta upu lea e pe ona manino ai le tūlanga lea ua le to e whaawawina ai le tofi o le whionga pula i atila e a vea ma president o le whaamisinonga whanua masuafa e leo whaavaea le tūlanga lea tau whaamalia le lua vai tolu le tau tala le tūla fono whaavai ona mafua i sea o la e manino o le tūlanga i e i mafua anga o le lua vai tolu e tau na whaatino se tūlanga nya mionga le tarwhenga ia po wale ato toa le malosi a le tūlanga le ua whaavae ai le whaamalo lo le whionga pule ai ona ua e leo toe iai sona tofinga e a vea ai ma president o le whaamisinonga whanua masuafa e tusa ai ma le whaasino ala o le whai upu ono fitu pui ono o le tūla fono whanua masuafa lua afe lua sifuru o le ala le whaasino ala lau sunga ture mantua fo le tūla fono lea o whanua masuafa lua afe lua sifuru ma le tūla fono teu o le whaavae lua afe lua sifuru lea sa i le palemene ina ua maua le whionga le loia Sili le ese o lo minga lea na whai ai loa ngā ruenga al komiti wha palemene le na tali ai whautuanga e toe whaafoi lava le tūla fono moni e peo na pasia la Susuli mo te sema lua afe lua sifuru ai toe ave ese uma maenga whaasori tūla fono lea sa whai el president o le whaamisinonga whanua masuafa ma le au whai ngā ruenga le official fono o le whai unga na le palemene e tusa ai ma le sa ililinga al komiti wha palemene sa whai o le mea la sa whai lau sunga Tuilaepa wa toe fo'i ala le tūla fono i le ulua i tūla fono po le tūla fono moni le ana pasia i la Susuli mo te sema lua afe lua sifuru na ua toe wha fo'i na tūla fono ai ave se uma mea whaasori tūla fono ia sa whai presidente le sa whai ma presidente ia ma le official fono le ala na o mai loa le aso sifuru wha o ke topa lua afe lua sifuru o le aso le na lua afe lua lua o le aso le na Tuilaepa le ua toe tuua i lunga le saini ma le whaamauninga le ao le malo lona winga la o lea la ua toe fo'i a le tūla fono tua i le mesa iai i lalo la o le tūla fono leo whanua masuafa lua afe lua sifuru e leo ave seha le tūlanga lea le ono fitu pui ono o loo whaatu mau ina pea a le Sili o aina tu ua i tonu le ono fitu pui ono o le whainga malo tuai o le whainga malo le ita pipi na pasia le tūla fono o la tau e ona ina le tūla fono lea o la tau tonu e ona ina le tūla fono lea whanua masuafa lua afe lua sifuru ma le tūla fono teu le whaavae lua afe lua sifuru
Lea la iai le foi upu ono fitu pui ono leo le tulafono o fanua ma suafalua afe lua sulefa pe mai. O lo ai ai le tūlanga, o so se tō whinga, i lalo o le tulafono fanua ma suafatasi iwa varutasi, lea ua solo ia, e le o ai ia, i le nei tulafono, ua solo ia, ma wha leo ngaina, i le taimi e wha ma malu ina ai le tulafono. O lona winga la, a wha whaingo fie le ngana tu sao lau sunga Tuilaepa. O tō whinga umana whai i lalo o le tulafono tasi iwa varutasi. O le taimi e wha ma malu ai le tulafono, o fanua ma suafalua afe lua sifulu. O le taimi foi na e solo ia, ma wha lea o ngaina umai na tō whinga. O lea la e manino, o le whionga ia pule ia tila, na tofi lalo o le malo si anga, o le tulafono fanua ma suafa, tasi iwa varutasi. Lea upa lea ngaina. Lea la ua wha mamaluina loa le tulafono fau lea ina ua toe tua i lunga le wha maoninga, a lea o le malo. Ia, lea la ua mafua i loa. Ona wha lea o ngaina lona tofinga. Lea sa ia umia i le tofi o le presidente o le whamsinonga funua ma suafa. E manino ala la usunga Tuilaepa. Alona winga la. E le o se whapea na mafua le nei mea ono se fina ngalo le malo. Fina ngalo le whionga le tuaitai pāle mia, ma le kapeneta, ma le whainga malo. Le ai. E le whapea o mafua fo i nei mea ono le mea le tautala e tu la fon wha vai le lua vai topo. E le ai. E mafua. O le whaiupule ono fitu pui ono. Le i to tonu le tulafono fonua ma suafalua afe lua sefulu. Le tulafono le sa fai e le whainga malo le i ta pipi. O le mea la na Faafetai lau sunga Tuilaepa le ue fisiri tonu me le tulanga lea. Ma e au fo ina wha manino. Ia ua nei ave se ina le atunu. Ese mea. Ese mea. Ese le lua vai tolu. Ese le mea lea ua wha malo loa i nei ia le whionga e fpule ai. Ona, ua le to i ai se malo si anga. Le tofi le na tofi e ina ia le tasiva varutasi. Ona le ua solo ia. Le ua solo ia. Ma wha lea o ngā ina. I lalo o le tulafono fau lea lua afe lua sifuru. Ai uwe la ni ngalo lau sunga Tuilaepa. Ia. Mantua fwele mta upule na ave whamsinonga maurunga ia perila le tausanga nei. Le na mori tua ia le whionga ia fpule ai ia le minister whamsinonga ma le lo isi. Ma whapea mai ai e soli whaavai ma soli tulafono le ai a ina. E le minister whamsinonga ma le lo ia Sili tō whinga ia sa ia whaia. Ta sila o mata upuna sila to toa i ai. Le whamsinonga maurunga. Whai upule a ono fitu pui ono. Le ala wa mai wa fi naunga sa ave sa vatu fpule ai. O le foi upulea ono fitu pui ono. O lo fatatau i Faatonu. O le whamsinonga funua ma swafa mantua foi le bench tuai la usunga Tuilaepa sa iai me ta ua Faatonu. Assessors. Le ala na vatu fi naunga le whionga fpule ai. Atila. O le vaenga le ono fitu pui ono. E fatatau i Faatonu. Le o le to iai ni Faatonu o le whamsinonga funua ma swafa. Ina wa tu la email tu la fono fo lua fe lua sfulu la ta de lo msonga maurunga le ile ai ele o fa tonu le fa tatau ye le fa upu le o lo o fa tatau le fa upu le I fa masino uma ma to finga na fa ila lo tasiva valtasi le ala na sawa lo le fa unga fa msonga maurunga le alfa unga fa msonga maurunga la usunga tu le pa na mai sa lo le fa unga o fa masino uma na to fia I la lo tasiva valtasi ele ai se to malo si anga le ai se tau pule anga e tau te tango fia ai so o se vaenga o le tula fono fanua ma suafalua afe lua sifulu e whaavae le polo inga lea vamsinonga maurunga e whaavae le lato whaawinga ina o le whaiupu ono fitu pui ono lea o le tula fono fanua ma suafa lua afe lua sifulu lea mai ai you have no authority you have no jurisdiction o whamasino umana tō fia I lalo tasiva varitasi e le ai se tau pule anga, le ai se tau malo si anga, e tau te tango fia ai, ni mata upu wha masinonga, I lalo le tula fono whanua maswafa lua afe lua sule, ma fua sea, ono leo solo ia uma, o solo ia uma, ono le malo si anga leo wha iupu ono fitu pui ono, o le tulanga la lea la uzunga tule, pa hao na manino aisi o tatu watunu, ma e le tau wana wha se ina vo inisio mau olo o mai inisi, o le upu moni ia, la ta tia tu la fono fa vai le lua vai tolu e se tauna ave le parlemene la ta tia ai ele o le tulanga le na fa vai e fa malolo ino le fionga pule fa vai I lungo le malusianga o le ono fitu pui ono o le tula fono ai tula fono le fainga malo le tu la ia tu nei
pali fa mon mole tusa o taimi o tulafono o lona winga tulafono fole lo a fai o le ale to iai se malo si anga ia ila to umani o lona winga le te tafora to nga lue oni famasino tonu o famasinonga o le saole Le la tonu ala sunga Tuilaepa. Ma avo ile na ufta ala sunga Tuilaepa. Le na manino ale polo ingal famasinonga mawalunga. Ila na fai unga la so sulfa a pelila. Lua afe lua. O famasino uma o judges. yeah Na appointee lalo 1981. Le act of 1981. You have no authority. You have no jurisdiction. Le se malo sianga. Le se puleanga. Lea la ma fu tulanga lea. Wa o le upumonia. A fa pe fa wa upea. Le fionga pulea ia vea ma presidente al famsinonga fonua ma swafa. O le mea la na ta o le soli tu la fono. tulafono Mea tonu ana ta o le soli tu la fono. Le fa wa upea. E a vea ma presidente al famsinonga fonua ma swafa. A o lea wa fa ma maluina le tu la fono. O fanua ma swafa lua fe lua sifuru. Lea e mati la tila mai ai le ono fitu pui ono. Famasino o le fionga pulea ina tofi le tasiva val tasi o le taimi fa ma malu fa lua sifuru e le o to ia iso na tofinga e a vea ima presidente o famasino fo no manino ia o le taua fa le mata upule la sunga Tuilaepa o le wa umana tango fia famasino nga mawalunga o le wa au mai e famasino nga mawalunga le fa maninonga o le fa ibutonu le no fitu pui ono wa po le afo ina tatou fa winganga mani i fa winganga tangata ia o le fa winganga e fa nga o le fa winganga le fa winga me famasino nga mawalunga le la wa uma le la uma le fa winganga le manino e matoi manino la sunga Tuilaepa sorry na sa tau fia fesili atu e pem foi ona e fa lau tele te isi le lua ono le lua fitu pui ono ale foringa mai lo manino le lei leo manino le lei fa te tele lau sunga pali ia o te talitonu ai le isi si o le toi malama o lona winga pali e le ai ma se iota e tasi o le ave sea o soli e se tu la fono pe soli e se vaenga o le vai i le sui o le presene le ai ma se vaenga la sunga Tuilaepa e le ai ma se vaenga mai o te Faafetai fo ia uia o te Faafetai i le tofa le fionga le tamaitai pale mia o lau si le fia le fionga le tamaitai pale mia e le ma faina fa wau fa soli tu la fono e va pea pe pule ai atila e na te umia le tofi president o no lau solo ia o solo ia lona tofinga o ia le sa tofi la lo tasiva valtasi le o manto e saini ma fa maonia le al malol tu la fono la sufa o ke topa lua fe lua lona winga la o le nga fa wa wai pea ai soli tu la fono le tofinga o le mea na o te Faafetai o le fionga te mai pale mia ile fai unga le o fai ma o le fai unga tonu ma le fa maoni le e tu sai ma le fa sino ala le tu la fono o le fai unga tonu foi ma le fa maoni e tu sai ma le mea le o tautala iai le fai unga le fa sino nga maolunga o lona winga le ma se vaenga o fa le tonu le ma se vaenga o fa le tonu ile tu langa le manino le la sunga Tuilaepa e mantua foi la sunga Tuilaepa o no le lava tatala no e tu la fono nei ia o le lava la o toeva o le lava o toeva wai o le upomoni la sunga Tuilaepa sa ulo tolo toye foi i tau faingo tu la fono nei e fautua tu lava e tatia o mo e Faatalanoaga le tunu ma mai se fina ngalo le tunu ia e o lava fa tope lau tu langa ia le la o le mea le la sunga Tuilaepa o le mea le sa fuafua iai o le mea tonu lava le sa fuafua mai le tei tu to tonu le ono fitu pui ono lea e le tei tu to tonu ono le fuafuanga na iai a to tu lai mai lo le fainga malo le sa tu lai mai taluai e fa malolo uma lava fa masino o le fa masino ngo no masafa a o le tangata sa mai e na o le presidente e ma fu ona sa mai le presidente ona foi o le fa mo le lua vai tolu le tu tono tu la fono fa vai o na wa ese mai le presidente tu lunga tu la fono fa vai o le ma fu anga lana na ona tu ua ile ono fitu pui ono le tono tu la fono fa no masafa lua ve lua se furu ona o le fa mo le na Tuilaepa o le fa mo le na wa te lona foi le fa fonga mai ni so fa masino ngo no masafa ile ta feilo inga Tuilaepa o le fa mo le na e to tu lai mai lo le fa inga malo e ave ese o ma fa masino o le fa masino ngo no masafa sa to fi ta siva valtasi ai sa mai na le presidente o le ala me le o tatu va vai to ine ia
Whaawinga e lava le Atunuu le mea le ua tupu. Malo Faafetai. O le vaenga o tulafono i e tonu peia o lea ua vavai atu le ata atoa lausunga Papalii. O le atonu se afianga o onga o tulafono lea na whaanati nei. Tulafono i e tonu na vevesi e le Atunuu. Masuinga ua iei nei le presidente o whamasinonga o whanua masuafa. Lea ua whai mai Tuilaepa e tau i masui fia me ona o le suafa whamuina ua mafua ai nei mea. Mona su fina ngalo i le tua inga le ua iene. Ia uia lausunga Tuilaepa e sa le tau ona saunoa le sunga Tuilaepa le sa avea Palemia le nala fonga. E matuia. E matuia tele le nala fonga ma se la fonga e whapa ia mata. E mafua no vai atu e matuia ma whapa ia mata. Ia o lea wa afua iai. O lona nā tatonunga. O lona nā masalsalonga la iai. Ai awa nei ngalo. O lea whaafofonga suli ma feoi o le swafa faumuina. O lea whaafofonga lea fioanga e fito i tonu iai le swafa faumuina. O lea la le fua pēwa pēa. O lea le upumonia. Wa whahina le swafa. Ona o lea wa au mai to tonu le swafa faumuina. E tau mai ese mafuanga i mea i e tupu mai. E matua te lele se senga. Te lei o le se senga lausunga Tuilaepa. E le ise mea o le atua ia i fua. Le ise mea o le atua ia i fua le fionga te mai tai Palemia ma whapea mai o lona ita wha moe i le mata upu le swafa faumuina. Ona ua le tofia na ia le fionga pulea i male wha masinonga sa whai. Le ala ua tau a mai e fina ngalo lea o le sa avea Palemia. Mea o le mea tonu lea wala ina whai e fia mea tūlanga lea. Talo whai. E langona le vai ma le whanoa noa Tuilaepa o no nei la fonga. Mai peo no whai atu. E tau tala ma le ava. Ona e ava tele i suli ma feoi. O le swafa faumuina ma le afi o anga. E fito i tonu iai le swafa. Al mea lea ua mwalanga mua mai e tau. O se mta upu e le te tai o na tala whea ngai. Lea ua wha mamala matua. E le o se malusi anga o fia me. E le o se fina ngalo le fionga te mai tai Palemia. O le fina ngalo le tulafono. O le fina ngalo le tulafono. Lea ua whaatino nei. A oi o na ina le tulafono. O la tau e o na ina le tulafono lea. O lea la ua toe au mai nei vai mai ua tua ia le fionga fia me o no le tūlanga i le swafa faumuina. Se o te ofua uia. Ele i whaia le upu moni la ua fionga a lausunga Tuilaepa. Ele i whaia e le fionga te mai tai Palemia le whai unga e wha malo lo ai ia le fionga e pule ai. I sona lava mana onga. Ma sona lava fina ngalo. Na whaia le fionga te mai tai Palemia. Ono lea. O le tulafono. O le mea lea tautala i e le tulafono. Ma a whaia wha wau pēr le fionga e pule ai. E soli tulafono. Ma a whaina tu ai le wha masinonga whanua maswafa. Manino i o le tūlanga le ai. O le e tate e tau usu lava le anganga lausunga Tuilaepa e tau tala le mea o te malama le iai lausunga Tuilaepa. Te milena me vesi iai le whamasinonga le swafa faumuina. Le fio anga o le pea. Sao iai o au le taita ia le mtanga alwe. O te malama lava i mea sa tupu. Ma mea wa sori tulafono ma le lea me o tonu sa vai. Ai o te manu lausunga Tuilaepa. Peo no vai atu. O te manu i suli ma feoi o le swafa. Te le manao e whaatasina le swafa le fionga tupia le fionga e faumuina. I lungo nei mea. Matua ina se ai matulanga vapea. A leo te malama le mea sa tupu lausunga Tuilaepa. Te malama le ai. O le tulanga na. E vātul whaafonga mai le tunu. E matua le tala whea ngai nei la fonga whape nei. Ia atua ia le fionga mai tai Palemia. O le whaatino le tiute. Ona o le mea le tautala le tulafono. O le aina pasi. O la tauna pasi le tulafono. Ia le tulanga na lausunga Tuilaepa tate. E mana ia fo i lewa e Sili mai le tulanga lea. Malo Faafetai. Ia ona nasa e sau whai e tutonu o vaenga tonu ia. Ia a telela ia se tatala. Ia o sala ile nā o le nā le malama anga. Ia a pe o tate whai a walava ia na monia ia au. O lo whaafonga mai ia suli ma feoi. Ia mai se lava le vaenga o le tupfia ia ma fioanga. Ai o mana tu rewa ta ngai mai le si ui o le ta o nanga. O le nei Afiafi ona o le pe o le lau te lenga o Taimaleagi lau sunga Papalii.
na tasile tua inga pe o le wanga I tonu ale ave senga ua tusi tonu ale lima le fionga tamna I palemia ua ave esea le lua vai tolu ave esea le palemene sa tauna fai le fai unga a pe o le lava ua ave le fasea ua fai le malosi anga po le power tamata I palemia pe tai o le telenga o tatanuanga o lea ua manino atoa le te e toe na o sina o toe whaapai ia I mole manga atili o le Atunuu I le saonga I he male moni man whamaoni e le o fia me I sona power ma sona malo si anga whaata mai tai palemia na ave se aile to filia ia mo le bangun muro tatanuanga wha mole pari. Matango fie I o le tasi o vaenga o le saunoanga la fionga sa tele rapile sa saunoa nei langa na launga. Whaapitoa ina ua mai elan whatautonga. O le whai maise tasi o vaenga o le launga la fionga sa tele. E inu e le tangata na tūsia ma pāsia nei tū la fono le whangupia. Ai ona nā I whamasino. Le upo moni na. Mai o te matua I au whasa oa le saunoanga le fionga le sa tele rapi. Manai. A la tou e whaia le tū la fono. A lewa a fia hai whamasino. Ma le upo moni. Ia e whaatata la fonga le saunoanga le fionga le sa tele rapi. Pai mai le tūlanga le tifa la tifa I nei whamasino. O le mea nā lai mo tupu Tuilaepa. E moni. Wa le mautonu nei whamasino. Ono le nei tū la fono. A waina whaia. O le ta pipi na la tū pasia tū la fono lea. Ei malvaenga. A la tau la e whaia tū la fono ma inu e la tau le whangpia. A le ona nāma tifa solo ai whamasino le whamasino ngavanua me swafa. Ia le foi la o nāma tifa tuai la whionga ia fpulea. Ongo le tūlanga le tū la fono le ono fitu pui pui ono. O le upo moni nā lau sunga Tuilaepa. Ai, o le tua ia o le whionga tu mai tai pale mia va pe sa tauna ave le pale mene a pe wa ai tui le pule le pale mene ia matulanga uma ve me sori fa vai sori tu la fono se lau sunga Tuilaepa e se le vai o nei mana ai lunga o le malama sila toto le mata upu ona malama ai la ia ele ise me o le atua ia I fua le whionga tu mai tai pale mia I le fa malia ino le lua vai tolu ele o le lua vai tolu le fa vai ai fa vai le ono fitu pui pui ono le al mele fe me ono fitu pui pui ono fa masino uma na tofi ta siva valtas o le taimi fa malu ele lua fe lua sfuru e o le upula iai la so Tuilaepa solo ia o la tofinga solo ia o la tofinga upula la tono al tula fono ia ele me faila na no fa ila fionga tu mai tai pale mia mal fainga malo e ka ko ke os fa soli kula fongo I va pe o upo moni ele ma fai man tua foi o le mau le fainga malo le o tula mai nei ma le me fa ta u le fainga malo le rule of law pule ale tula fono la ele me le ele so ona faia foi la le tulanga le me le wa fa malo lo ele fionga pule ai o lai fai ma fa vai I lunga le tula fono o le upo moni foi I lo ta tonunga ana sila fia foi o le fionga le sa tele rapi vai se o kanga e tula fono mai al ku mo I kau ka mai vai Manai. le tanga to mo tuai malama le tula fono ana sila fia la fionga le sa tele rapi vai e soli tula fono le fai unga fia me le u fai o le upo monia e na tele talia ina le tofi le presidente o le upo monia na la sunga Tuilaepa e na tele talia ina ai le o talia la fionga le fionga sa tele o lo na winga ila to ta to foi la fam sino ele ai se me fa soli tula fono faia o lo fai uma me I lunga le tula fono le voina manino le fina ngalo le fionga al sa tele rapi tula fono ia na pasi nei fa to pelau va penei tula fono le fono ma fa valua fe lu sfulu ma le tula fono teu o le fa vai lua fe lu sfulu ele ai ma se aonga le ai ma se aonga ile fa msilongo fono ma swafa ma kwai a menge mo fa sa o sa unanga le sa tele rapi e lava na talanoa I pe nei tula fono le foi to sa unua le fionga le sa tele rapi pau nei o se tula fono le tala fa solo pito a Samoa wa tutu fa ta sei fa masino le fa masino nga mawalunga ma fa masino le fa masino nga fa tu malo e avele la tu sanga ile malo e fa tatia ese nei tula fono ma aua nei pasia nei tula fono poorly drafted o tulanga la na la sunga Tuilaepa
Ale ua sau no le vinga sa te rap. Ole fa msino si ni ole fa msino maurunga. Ole presidente ole fa msino no swaf. Ia ole tato nunga fo ina la sunga Tuilaepa. Ole tato nunga fo ile na. O nei tulafono na tope lau nei. Ia le uto ia fia ila. Ato e saila o ia sai ai. Sai le tulafono na lato faia. Sai le tulafono na lato pasia. Ua sai le vinga tuai palmia. E se le oki nga fkangisi ai. O e sai le kulafongo nga ko pasia. Ole upumoni na la sunga Tuilaepa. E taua tele ta fasoa. Taua tele ta fasoa nei ia uli la sunga Tuilaepa. E tau fa manino ile vala lea. Ona e ono ave seina i fo ele atunu tulanga le va peua. Pole a ene me o fai ele fiona mai tai palmia mal kapeneta mal fai nga malo. Awal ave seina ole upumoni tula fono na la to faia. Le o mafu ai na ese ele fiona ia pule ai mai tofi. Ole presidente va msino fo no swaf. Ele o se vina ngalo la fiona mai tai palmia. Ele o se vina ngalo le kapeneta. Ele o se vina ngalo le malo. Ole fina ngalo ai. Ole fina ngalo le tula fono. E pole le tula fono le meta ta wona fai. Ia. A tula fono na la to faia. Ole tula fono na la to faia. Ole tula fono na la to pasia le o ke aka ia pa taulo ma vo sa wanga sa. Ala to e ingul fangupia. Ia le o merkemingi. Ole ki kifa mai va msingo. Ia le ho kifa ko mas ko ingo pule ai la ko ia. Ai pe o lai po pole ko inga ki o kifa ai mai a. Ia. Ia ole pole ka venga la venga ia sakte. Ia o te manatu pari le titi le ngang Faafetai i lau sunga i tusa o le whaamanin o nei a mea uma pari i lau sunga pari o le tau whaamanino ina wa ale malama le tatu atunu o le opong sa lava la le mea ia mawhetoso ina i a ila tau o tau mwhai e whaasise ina le whaafunga Faafetai tele i le nei a wanoa o tatu e maua tu e amatai le tatu tua mala o nanga. Ia wo manatu fo i lau sunga pari wo le ta o mai i le si ui o le ta pa mo ne aso wo manatu batu lava no muri le nei ia e te to e fa lau tele ia nisi me o Faatanoaga ia ma o mai ai sau se vaanga muri o le ta fa so ne Afiafi mo fa fo anga le tunu ma fa lo. Alo Faafetai lau sunga Tuilaepa Faafetai fo i mo le noa wa to e maua tātou to e mafutai ma whaua ueta pukala me pe ona masani ai ia solulo vai asta itasi ai matou nei ia ole solua ina ia autou ia moni au saunoanga i le tūlanga fo i le pisi sai ai ia a malulua fo i so tātou atunu i le maua se ava noa ina taimi pe ona ia tātou pokalami o le sa maua lau sunga Tuilaepa o le sa e saunoa i le amatanga o le vape o le ua whatuina le ekalesia i tonu le pulenga LA. Le foi la o maua lea e whaingoina o le siufonga o le tai au. Fo te longona o se mea o lewa na e finau iai lau sunga Tuilaepa. Ma o se tūlanga le lei tele ma le tūlanga ua iai le wha moenga lau sunga Tuilaepa. O mea umanei. Se o le tātou tautua i le atua mo lona finangalo. Ai Faafetai sa ili malo. Faafetai sa ili malo i e tūlanga fo i aua le wha moe. O le atonu le ingoa le ekalesia Tuilaepa. Ia lau sunga pari i mo le saunoanga ia mo le Faafesili. O le lava ingoa le ingoa le tio a te sila fia foi. O le ingoa ma le mea e afua mai ai. O nei o tā mātua whaale nganga tarusi o whaafonga mai le sunga ia e sera man whantua. O le la whainga malo longa mua na o mai nei. Na mai e Amerika. E o mai la le sunga i le whawhenga inga man whantua. Ia to o tamaiti ma martina o tamaiti nai o le lotu. Awo le to yang ile lot. Ioi. Ya wa kari allo. Ioi. Na mauro le va aide sunga va fenga ma. Ya fai mai le lantala le. Fai mai ya sio tata ma fa le nganga. So sau e alu e awele awoti to sau e alu e fa ma popo tu pulanga Taimaleagi. Fa ma popo ni se le to yo ni lotu. Fai se lotu ona fa ingoa le ngoa le o le ringoa o le tai fo. Le ala o ia le tatou le tio ia o le fo fa ingoa i le si fofonga o le ingoa fo la na o le tatou o le kalisi o lo matu o le soto na nei ia na matu anga i tonu o pulenga a California tu tonu
ia whaftaitele I lau sunga, ia mō le whafsili ina ia whamanino si vaenga sia, o le ngoala o le kalesia, o le si ufafonga o le tai au fau, e whakasa UCC, o lana ministry le tio le tate talanoai, o lana aseta, le fo ilai whaingoa lava I le si ufafonga o le tai au fau, ia mō le sila fia, ia pi o na whai atu lau sunga, ia e le lava, ia o na le avanoa muri, ia mō lau sunga ai a le tō matauina o le tātou atunu whaafonga ma le whaaloa, ala whaafetai mo le whaafesili mai. Alo whaafetai fo sa ili malo. Wa le maua ia finngalo fo ia le tātou whaafengainga. Sunga ia e sera ma le wharitua ia tāmau. Ia leu whaatino. Ia ilau whaafonga, ilau whiawhia ia le whaiwhia au ma le wharitua. Leu whaatino lava lo la ufinangalo. Ia malo sa ili malo lau sunga Tuilaepa. Pe ana vai atu. Ia o mea le lei uma e vi ia ile ali. Ia le tūlanga fo I le ekalesia o whatuina. Ia o le anganga, ia tele ni anganga se tele a wale atua molona finangalo. Malo whaftai, malo sa ili malo. Ia malo fo I le ona sai. Ia wao nei mea, e le whaingo fia le tau saina. E le whaingo fia, e tele ia ngalu maluta. Ia e Taunu'u lava le Manuia. E pea whapea o lo ia ile anganga o le atua. Ia vi ia le li ima le tūlanga o ia le ngaluenga, ma ia Manuia fo I le ngaluenga. Mana fo ia e mako aku inga ia mori mau le kaimi o le a makai le kalesia o mati nai le tausanga fou e whaingino singa whiangainga ia Manuia e mana watu e sumai atu filo iai ia le nei Faafetai la sunga Tuilaepa te longona foi le wala mala mafai u le tapo kalame ia pea na ufai atu Faafetai mo le tafasoa ia wae tele manoanoa I fo I whaamtalanga ua alulunga le ea nei tūlanga uma. Ia ua tele fo I whaamtalanga ua tua ia I le whionga le tamaitai pālemia ma le malo. Ia a lea ua tā whaasoa lau sunga Tuilaepa. Ana whapea lawe e sao mea lawe mai o le whionga le tamaitai pālemia ua pule au manu ua tate whai atu e sao. Ia matua se I sini le mea lea talanoa mai ei tangata ia. Tai se I sini. Lau sunga Papalii. E le I titi, o le mea Sili o le ntāua o le malamalama o le mafofau o tangata. Te le se sao lau sunga, e le ngata o le tapo kalame, ia o lupo kalame fo I matui manisi mea o le fasoi, o le mea o te tari tonua iai, e pongi sa lo tatou, o le mea la le fai tatu tangata o le o tau aso, ai whaftai tele le selu atu, ia te lau sunga le Papalii, ia mo lea tautua tele mo Samoa, ta fefe a te o ta fe o titai au. Ia tanga te pese fia ai e tata fa pe kalo fai. Awa te pole la sunga Tuilaepa e le tula fo ia I tātou e le li. Olo iai pe le li mo lana pule ia I tātou. Ai Faafetai a mamalu fo le Taunu'u ia a mause taimia sila I nai le vaenga na le o Fatalanoaga le ono fitu pui ono. A le lau toe fai tau atua. Ia na fa umai lo ma tapo kalame la sunga Tuilaepa. Fai mai le foi upu ono fitu. I lalo le foi upu ono fitu pui ono. O lo ia mai ai e whapea. O so ose tō whinga I lalo o le tū la fono o whanua masuafa tasiiva varutasi. Ua solo ia. E leo ia I le nei tū la fono. Ua solo ia ma whaale au ngaina. I le aso. E wha mamaluina ai. Le tū la fono whanua masuafa lua Afele sfut. Yanga umar kamanga e loma kua pinko. Pinko. Manino sole. Ia ole tulanga na le Tuilaepa malulu atu fo I le Taunu'u. Vai e se vaenga fo I ua pa o papa I la tau whaafonga. Ia o tau whai lava tati whaasoa. Ia wa fo I tūlanga I pe o na tupu mai so tātou o Taunu'u. Ia avea fo nei taimi e whaleo atu I se anganga Manuia. I le pionga I a sa tele rapi wa ai. Ia pe o na tūlai mai nei le tofi o le presidente. O le whamsinonga whanua maswafa. Ia tau le selu atu. I la fionga sa tele I wai masani. I pe anu vea te le fou. I la fionga le o ngā sami e pe o na tofi ai la fionga. Ia o whamanianga na e mori atu I la fionga. Ia Manuia tele lo tūlai mai le tofi. Ia wale presidente o le whamsinonga whanua maswafa. Ese le teimi na umatamata tua I le pokalame ane le la. I finangalo fo I comments ale Taunu'u sa matamata atu iai. E fōlinga mai lau sunga Tuilaepa le ua pe o toe fo I le whatuatuanga.
ale Taunu'u i lana fa'amasinoga o vanua ma le suafa. O le upumoni o le toʻatele o le mamalu o le Taunu'u pei ua tafea. Ua tafea le fa'atuatuaga sa iai le fa'amasinoga o vanua ma le suafa. La lea ua toe fo'i mai. Lea ua toe fo'i mai. O le tāua lenā i le vavae atu fo'i le tele o finagalo o le Taunu'u. Na fa'alia le taimi o le fa'atautauga le afioga le sa tele rapi. O lea ua toe fo'i le latou fa'atuatuaga i lana fa'amasinoga o vanua ma suafa. O le fa'amasinoga e fa'amasino ai mea sina a le Taunu'u. Manuia. Fa'asinomaga vanua faleaganu'u ma suafa matai. Ia, manuia tele lau tapuaiga Samoa. Ia manuia foi le fa'amasinoga vanua ma suafa. Ia, mo le foi fa'amaniaga i le fionga mai Taimaleagi malo. Ia, mai au kilani New Zealand lau sunga Tuilaepa. Faafetai tele mo le matou avanoa. Ia manuia foi toe al pokalame Faafetai. Faafetai tele lau sunga Papalii le selu tulava le tautua ma le vaenga o nanga mo le tatua. Whengtai lau sunga nanga e te mafuta i le sunga i le president fou. Ia tā se rua ia i le whamanuianga o e whaia. Ia i le tatou ele ngata o le president. Ia o tatou tai o tatou malort ma tai Palemia. Ia tā whaia lo si ufonga. Ia e mori tuai le upo le whamanuianga. Ia ele ngata o president. Ia o whainga malo o ia te minei. Ia e o manatu. Ia o le a tau mawai whato whaile nei. Ia o le mai Los Angeles nei. Ia o te tatou e whailoai. I le asolua o le asolulu ia te utou i le vai asofou. Ia o le awhapea lava o na tue whaauau le tau au nanga. Ia wasa mo whafonga e mo te mni alo whatele atu. Lau sunga pali le tina matua. Ia ma le tina o ainga usa matua whawhine. Ia e mese fo isi o Tatou Nu'u ma le maftanga sa pali i au kilani. Mo te mni ia a whatowhaia soifua ma i Manuia toi wheloai foi. Ia soifua Tuilaepa. Soifua. Ia, te tonu sa moa le ua manino le matau le vai. Ia hoi. Le ua manino le matau le vai i e saoa, e le mai ar tamai tai Palemia. Le peino tatau la tupongi sai an me fode le ele i nofo tamai tai Palemia fai le vaenga le no winga. Na ui o malava le afionga tamati Palemia sa ili uma o nei tu uma lea la ua whaaruaina i le Faatanoaga ta fe sole. E mele whai atu ai Samoa. O te o fo ia i lātou e whaavalea ngō fie i upu matala a Tuilaepa ma le ala li pule. E le se tala tam whai e whaaleanga. Ai o le mea ua tatau na tilo lo tātou atu nu. E le se upu matala o lo tam whai atu nei. A lea ua whaaluaina le mea o lo tam whai atu nei. Maali lie tātou o lo lango ina pe, o te au ngani atu. Tu uru whaavaleanga o fie o tātou. Tu uru le whaamalia ina ngō fie i upu matala. A lea ua le vaenga ono se fulman fitu pui ono wai e sere manino. Wai e sere malama o nei mea. Ta fe pe ana alua ia whapes wha sori tū la fono le presidente le ai le malama le whainga malo le malama mea na pou mai i tau sanga e tele. Tau te loa o tau Samoa. Ua liu efu malava ngā luenga na whaia i tau sanga e tele. Le ai ma se toe fale tele o tu esia o lea o manino Samoa tatu o nanga mat por kalame ia te fo i le fesoso di tele o le sunga le Papalii a Tante Malelangi i le wha manino ina o lo tatou atunu. Samoa ele se taita i ngata waso si mea tatou le tau mwhai atu. O matou tiu te ma o matou whaiva. E wha manino ma wha malama lau tau whaafonga anga. O a nisi au nanga ma nisi le tio o lo tau mawhai whaapongi sa lau whaafonga. Lātou tele o maua avanoa ia. Lātou tele o maua avanoa ia o avanoa. Samoa o le whaamanino
ma whaamalama o lau whaafongaanga. Paua mea e tau mwhai mai isi vanga, o le whaapongi sā, o le tau whaavalea, ma le tau mawhai e whaasese lau whaafongaanga. Saura ia. Awane imisi a te oere tau tua ma le au nanga resi whonga re tai au fōu. Na o mea monia mea te tau mwhai whaamalama tuai lau fionga. Whaamalama tuai lau susunga. Yo e whaamalama tuai lau whaafongaanga. Ma tu te le tau mwhai e longo pui ali o i ni tala whaavale valea, ma ni tala tau whaaleanga, ma tau mwhai, yo e le whaapena le tau tua ma le au nanga le nei. E tau mawhai lava ina ia longo pui ali ia lau tau whaafongaanga. I mea moni ma mea e te tau ono tātou ui ai. O a isi mea sili ona mea moni sa moa i lau whaafongaanga. Tātou te malama i le natura o mea o leo langa, lea e te soifua, lono winga o lea le winga lau tala. E te tau ono tātou malama i leo langa lea te soifua ma ola, ma le lalo langi lea e te soifua ai. E tātou te le tau mwhai e malama mua. Le lalo langi fou, ma le o mai o le toi o mai o Yesu ke riso i le lalo langi. Ai pongi sa tātou i o tātou tawhatafa fale. Pongi sa i tātou i mea o lo tātou wola ai. Le winga tonu le nao le tautua. A lau si ufafonga o le tai au fo mo o esa mo le tunu ufafonga. Aua ni o tātou o tau waso i mea. Aua ni o tātou o pongi sa i mea o leola nei. E tau valea ai tātou. E tau valea. A whapeo sa woe lango ina ia le hita pipi. Musu iai. Musu o upu o le alofa le fai atuai. O upu o le alofa le fai atuai. E le titi le ngang Faafetai le uso. Ia e le sunga le Papalii Taimaleagi Afele. Ia ona olona sao tele. E le ngata i le nei por kalame le iti live. Ia manisi me olo ngalue ai. E tau mwhai lava. Ia e fesoa swani ilo tātou Ae Taunu'u. Ia ua lava tau mwha manino ina. Ia o lea vaenga. O e meise lava i le tūlanga o tūrafono. Ia, so se mea la te toi whaalongolongo ai i le teimi e talanoa i Tuilaepa, e toi, ai meise fo tatou poloketi lea o lo tau langi nei, o lo tau mwhai nei. Awani i toi whaavaleaina i nisi. Awani i toi whaaseseina rau whaafonga i tangata tau whaavalea ua tumu ai le lalolangi, ma tangata tau whaasese. Ia, simera whaafonga, tā sato peserea. Vai foe, ia o na fo i mai lea, ia o na uanga i atfuila ia lea i toi teimi, ia ma toi vaenga o lau tautua mo e, ai simera whaafonga. Yeah.
Rosana, Rosana, Rosana. Rema Kaloina Hoitumelata, Kaptana. Ioe, ta maita i o Rosana. Ale mea mo mia Rosana o le malamalama. Ioe, e matua mo o mia e Rosana le malamalama i issues. Ia e nunumi solo ai tātou i Samoa. So Rosana, a e whaafongafonga mai. E mo o mia le manino ato atoa. Awani tai pongi sa ina o e Rosana, ioe, e tangata le mafofau. Awani tai seina o Rosana e tangata tau whaavalea. Rosana la upele. Whaafongafonga le mai. Ha onga tui i. Whalea onga lele i e onga i o Rosana. Aua tatu te Awani i whaaseina o e nistangata. O watu lo te mire toe ua toe luasumai valu o minute i toe wo manatu e whaonga si toe karasini lea. Ia, toi tu lei te isi e toi ale me lea. O lo nau ta inga lea tunu oe. Ia wha mala maina lo fina ngalo ma lau whaafonga anga. Ia e Rosana au e whaafonga mai. O lea lava e au ngani atu. Sia o pele. O le na. Ia e maua le loto matala ma le muli i mea moni. Aua ni toi whaaseseina lau whaafonga anga. Po ai mai e whaafonga mai fo i le tātou atunu. Lena u whaalongolongo atu e fia se converte me se lita fia lita i le kalone fia kalone le lita se converte me me nga fa mole converte me se terminate se tam fa tu la calculation le avatu lena mai tolu ta la i le lita le tau o le kesi i Samoa tolu ta la le lita sa tolu ta la msene i le lita langa ile whanganga le lita ia i mātou nei mena whengtai o na le lei o na convert me se le lita nga i kalone whanga i mātou nei ewe a whapera e sa o lau conversion e la whai mai i mena na e tango le tilo iai o le tau o kalone le ia i mātou nei ono tā la tui tia fitu tā la ewe e taunga tā mamao la ine i Samoa. E taunga tā mamao ia Amerika, ia i tātou Samoa. Pe e tila lelei i le tau o loa. Pe tango convert le tupe Amerika i le tupe a tātou le nā le tālana ina. O no tau sila fia le Samoa. E le talawhea ngai le tau o loa ni Amerika ma ina ia te taunga tā inei. Tau o le swau, o le tau o le mea, a tango i convert le tupe, ia, mena, 16 ounces, 1 gallon, se fulu ono, ia, e toru tā lala, te i tango lai whai ai. Toru tā lale na i le tupe Samoa. Ia, le la tau ono confuse atu e mau le ese o tū taline au mai. Ia si o alua o sa ili ona ia langa ese umatu talina o mai ia ai molo tu si la fia pa tango la convert le tupe na le tupe America ma tupe Samoa na ta fata wele kesi ina i Samoa tong ta mau ini tong ta mau America mele fatwai so ia ta tu te pe sa o le na o tong ta ia na o si le tau o loa ai ala na si le tau o loa ele si ia ona oni o loa o le mau ana whapea oni whasipovi mani i manu whasi Samoa na whatau ai longa e taungu tā whapena ai ala ona taungu tā i le autou wawa ai ona o loa e o atu i whafo mai ele tu e tau whamatala ina fhoi le si i tia o loa ia ona o tūlanga o loa iai
ia le taimi nei. O resi mea langa ua wawere tatu taimi le la umala tatia ia le GDP, le gross, le GDP le anfa peu pa uai i le se 10% ia ro tatu atunuu i le tūlanga o tupe maua a tangata o tatu atunuu. Si i o ia i le tatu lisi o polkalame leanga o lea ua uwe atu ua toe lua sumawha minute lea o toe umistaimi. O leo te tom fai atu e tu lei atu a tu la fono i e tolu sa moa lau whaafonga. A whape te toe whitangara maria e te toe sa ili pēr ma sa ili pēr ma sa ili pēr. Ona e sila fia ilea o mea o malawa nei. Talo fai i a Samoa. Pe ana toe tūra i mai le whai ngā malo lea. Aisea, leanga o le whai ngā malo ua pisi pisia ma whauwhaunga. I le mea o le pule sa wā, ma le tau mawhai. Whalongo nei i a Tuilaepa mana tala i e pe i e tū lei mai e whaasanga i le malo fō. O ana mea o mai ana whai, le ua toe ngā ngana ai. Whawhongwhonga le mai. O ana mea o mai ana whai, lea ua toe ngā ngana ai i le taimile nei. Ngā ruanga la le au, ngā ruanga i a mātou. Lea e langolangoina le malo o lo tūra i mai, i le temi nei. O te le tūwai lua i le mea lea. O te le whape o te tūwai o ngā tonu, lea i e oki e le mea, mana tua foi. A tuli atu le tangata tusitala. Sau, se e alu ala e interview Yesu. A umanga interview ina Yesu. Ona e toe la ele interview satani. O aula tangata tusitala. E umalono interview na ia Yesu. Le ale me toe alu ia satani. O le ale me toe maua mai satani a wala whalongo longo lalangi. Ioe. E tai whape nā le ai ale tatu totua. Ua umane lua se fultausanga. E le whamalieina lo utangata. I mea na fau mai, ma mea na popo mai, se manu a Samoa. E o ti whaasasa oi i tatu. Lea o tatu vai, lea o tatu mori mawina, lea tunu ue, i le teminei. E ti ngā lava o na whai atu, ua umarmele, ua tatau o na tūma. O whea o iei wholafolanga. O whea o ta oto ai wholafolanga na whai mai, o ane sanga, i ane ai o le taile mālo, le nafia me mautou, o le amatu langolango atu. O whea o iei. E pepelo uma lava tala. E pepelo uma saunoanga. Isia, ua misi tupe tele. Ua misi le whaitau miliona na sa o loto ai, ma pule ai. Ua misi le mea o le whai atu, a whai atu le tu, a whai atu whai, a whai atu e oso. O lea, paua, pule, na te pule ai le atu nu. Ana toe tu lai mai le temi nei. Le mea o le whare pui. Iae. O lona winga, o le teimi fo ia o te otu i Samoa. Whare pui whai mao. Iae. O le pule sa wā le nasa iai. O le pule sa wā le nā le neitangata sa whai. Leva na lātou, lua se fulu tausanga. Tolu se fulu tausanga. Wha se fulu tausanga. Wā neila. O mea umana lātou whaia. Ua liu efu. Ia Samoa. Tau te whamaoni lo le poloketina le te miliona na. Nā tau te tam whai whaleanga. O nau tau loa i rola ia lea. E le ai se isi e sui pale, mea sui tai. Vai e se le maa nei si mesia. E umaro term se lua. A fia me, uma. A le mea le ta sui uma Tuilaepa, tu la fono le atunu. Ta sui mea uma. Ai lelo te Tuilaepa, pe le ale umie nofo i se pale mio Samoa. Malona ma fau na whaamaualunga le whainga pālota na umanei. E le ai se isi malo e toi tūlai mai na te toe. Ewa, ila i me whaia e le atua. E le i whaia e fia me ma se lauri. E le ma whaia e la ua na whai. E sao,
o la ua na whaatinoina, o la tau na whaatinoina, a o le atua na fuafuaina me uma. Isia, whaalongo le atua i le oi a Samoa. Pole matsawa sone. Pole matsawa. Hai vai do toe nga ngana ia te mine i tau whai e toe la wai mea na ia whai ana e tau whai e leipo laifia me i le meo le pure tutu. E te whalongo i le upuna ia te ia. Fia me pure tutu. Fia pule. E au noa malona i loa. Ua toe whai sa o a ia te ia. Ua toe tapena e ia. Ia te ia. Toe tala noa lava ia te ia. O mea uma na ia whaia. Lea ua toi uma tua ia te ia. Lea ua toi uma tua ia te ia. E fiu le li urupo o le whai me tau whaalangi. Langi Tuilaepa, maana me tele na whai mo Samoa. Talo whai pe ana toi tūlai mai nei. O ngā mala malama i lole o Samoa. Iai. Le me o iai li tatou atunuu. Pe ana le tau fia i le tūlai mai o le vanga lea. Le manea i o naim ta upu ina matala noe nei. Whamalama le lei. So le. Mai, a toi wharongolongo isi ngai tamai ki lipi e me Tuilaepa. Le fuilala pese mele le tiole i Australia. Sori whaavai. Sori tūlafono. Sori tūlafono. Sori whaavai. Se o ki ngā umai vaenga roka ki ngosone. Ki ngā mea roka kumua i whaasoro kuru mangava lalo kon mangava whaasoro i roka vai. Ki ngā whaasoro ato. Lea. Sori whaavai. Sori tūlafono. Sori tūlafono. Sori whaavai. Ai le ima se malama po a mea ia e la kuk wheme sori whaavai. Nau mai lo le o tangata ia. O tangata ia lau toi whai atu ai. Nau mai lo le atu ia o. Toi pepe se su eni leiti o e lango ina la to pepelo. E au mai iai mea ia. E vaila i toi ngā mea ia. E mato te tala noa tui lunga o pepa tusia. O mea whaamao nia. Mato te le o tala noa atu ini mea tau mate. Ea, e sa o pese se. E avatu the whole package. Ina ia manino, malama, lau whaafonga anga Samoa. Ai leo tato wopo ngi sae pe o na iai isi au nanga. Nana whaalongo atua wha me sori tūlafono. E sori whaavai. E sori tūlafono lea. E sori whaavai lea. Sei wha manino mai. Wha malama mai. Hea wantila ia. O le mea sili le nā o na whaletonu. O le mea sili le nā o na le matango fie Samoa le Atunuu e. O le tatou wō le ato toa, ma tatou wō au tango. Te loa me o tangata e au tango. E lua mea o le tango atu. Tango i se me se. O le tū atu. Tū i se me se. E mwhaina e tū atu i se mea mawhana o le mea fōua. Na tū ele, to ai loa o le mea fōu na ua e whalongo tu le manongi. Se, a o mea umai e maua lea. E maua i le o ponsa. E maua i le sava vali pea i lunga o mea ponsa. No whai atu ne, te mino whalongo longo i le au nanga le teore mai Australia. Tulou Australia. Me Sini Australia. O te matua i ofo. Te ofo fo i au tangata la tu te lango ina lea au nanga. Lea au te wharong whai me o le matu wasenga o le tusi. E tau mau tina mata mamatua. Tina mata mamatua. Ina ma lama na maia. Ina o maia ta te i o tātou no nofo whaatasi ma tātou wa onga whaatasi. I se whale a onga le lei mo i tātou uma. So ia le vale a umi. So ia tātou te lango ina le me ngoto ai le va o tātou. So ia. O le me silin whaingta. E iai fo i le au whainga luenga le atua i so se. O te le whainoro se mani melea. Ai sea.
Langa o le o I lunga o lea. Favoritism. A o leo te whai atu ia te oe. A whai e whaiva ia te wang. O te leo whaiva ona. O te whaiva ona o mea na o ina I au. E le te tau ona toi ui. O le taimi a sipa ai fia mea malatu. O le taimi whaina o te sipa ai. O le taimi fwere na e matua sipa tu ai le au nanga. A le si fofonga o le taia fo. Pe a whai ea. Pe a whai e le sa vavali. I ala o le tūla fono. Ma la tu tau tinonga na tau tino ai I a Samoa. Le Taunu'u e. Ne uanga I mai le vaenga muli muli o lau tautua ma la o onanga. E taula lava ia ulangona mani manatu. O te avea lava le lui. O te lui nai. Challenge is not a bad word. O le lui e le se upuleanga. But here is my challenge for you. Le malo fou o lo tūla I mai I le teminei. O te le selu atu I mea u Faatonu o le au ngani. Ia tū mau I au tau whaai unga whai. Ia loto te tele. I au tau I loa o le usita ia o le tūla fono. O tau tiu te ia ma whaiva. Wa o Faafetai tele I le nei Afiafi. Ioe. O pei o le lava e tau lua whesasi le vai nisi tangata. Ona o le whe aule a watu e Tuilaepa marimoni. Wa sori whaavai, ma sori tūla fono, fia me, ma le wale uia le lua vai tolu. Wale tau fie le pale mene sa ta tauna tofi le pale mene prestene. Wanei. Le asa ufa fonga le porkalame o le nei Afiafi. Le asa ufa fonga Samoa. Ta ua le manamanama. E ta ua le manamanama. Ai le mfain tatu o e wha mo tau te kopi tono le vasenga ina I o tatou tūranga le leia I toni. Na, o le kopi o le mea tangata pōngi sā. O le tangata I le o manamanama. E wha vale valea le mafaufau. E wha mo la tu e kopi mai mafaufau ngoisi e wha I lana suenga. E wha umatu wha pena le tautua. Nau fionga tamatai pāle mia. E mawhai un wha pia mai sisi. So le. O ai o e te tala noa I whapena. Ia. O te lea ese talu mai. O te lea ese. Ma le vaenga muni leo lau por kalame. O te whamalo, whataile loto te tele. Ai o te lea ese. Lau fionga tamata I pāle mea. Empty yourself. And let God fulfill you. I le tumu o le atua. Whaongauina o tau tangata. Ai whaatanga le atua e whaatumu o tau. I le tumu o le atua. Tau te whamoe loa I loutou I loa, ma loutou malosi e tumu ai o tau. E le to iaila se avanoa o le tumu o le atua e whaatumu ai. O whea la to e mono tua I le tumu o le atua. Ua tumu o tau ia te o tau lawa. You have to empty yourself. Mentally, physically, as well as spiritually. Whangau I o tau tangata, ai whaatanga le atua e whaatumu o tau. O no tau loa rolea, e fiu le li o le lalolangi. E ta fili sau noa ia te o tau, e le mawhai. Ua whaatumuina o tau e le tumu o le atua. Manuia tele, lautou no foinga. Mala upu muli. E tau tele sa vavali loa e tusa o upu na tau fola ina ia Samoa manatua. E le moe le fili. E lama le fili I ota uma na tau fola ia Samoa.
Faatonu. Faatonu o no tau loa lea. E whaamanuia o tau mau tau ainga e le tua. Awane i whaamomoina o tau ainga. Nanga tu te whaamomoina o tau ainga. Ia na su e role o le pūar tangata eli e manuia aina o ia marona ainga. Whaamoa le tua. Na whaamatala atu le atua ia te oe. Le mea e te tau o na ea ngai momo iai. O lea. Whaamoa le atunu se manu e tofu i le lua. Alo lofa i le atunu. O le manuia o tau. E le whaamanuia ina o tau e Samoa. Ai whaamanuia o tau e le atua o Samoa. Ina ua o loa e le atua. O lo o tau sava vali i o tau tiu te mawhaiva. Na whaamanuia ai le atua i o tau wala awina. Manuia tere o e Samoa. I le nei vaenga o le tautua male au nanga. O te whaamaruru atu. I lapelapea lau tau whaafonga i se upu ua masua atu ua le tautamali i lau whaafonga. O te asoso atu vai malu i puenga i finangalo, loto ma finangalo. Pe a whai ua le ato toa i se tautua a lau si ufafonga o le tae afo. O upua e masani ele atunu ue potoa le tautai. Ai lei se teimi atua i aurona waa. Whapena ni langona o le nei Afiafi. Ia Manuia tele o e Samoa ma lau whaafonga anga. Tato wō manino male mala malama. E Manuia ai Samoa i sau whaasoa, i sau tufa atu. Ia masau musu atu i le o alu pongi sa i nā malama na maia. Soifua ma ia Manuia o e Samoa le atunu pele. Manuia. Ina ia e fo I mai se ia uto e te patasi. Teime Sili atu potu mau pea lauta. Ole ale malo mai ita ilo uamanga. Rosa ua sili oe ile sasala. Olo manongi e tu mau pe ale ngata. Na ole tawane I manu le matala. Ane elia I ese isi manai ona. Solo ma pau e tau pua. Na wami o pe atalanoa na o taua. Pau tua I taimi o e vai baba. Manatu ia tatau pai malama.
Emo solo mai wila itapalagi. Lama mai ole lalonagi. Ko osulungia oe bunga lanukapadi. Ao esa ili atu mose lumanai. No pea ita malele mautonu. Le ai o se tali oka se paale tonu. Pea po ina loi matana maliki paavai. Se etia ita ile malu na paapua mai. Yoe ita lomo a esele pai ngata. Tua ita te iua mawaluma. Ae sauria topa ia Manuia. Ele paangaloina oela upama. Yoe ita lomo a esele pai ngata. Tua ita te iua mawaluma. Ae sauia topa ia Manuia. Ele paangaloina oela upama. We're headed to the playground. Yeah, we're going to the playground. Have fun. Just like that. You think I've never been to the playground? Shop Best Buy and experience the magic of giving the perfect gift.